Yoshua wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Yoshua wolo lɛ mli sane lɛ gbaa tai srɔtoi ni Israelbii lɛ kɛ Yoshua akɛ tatsɛ lɛ wu. Yoshua ji mɔ ni baye Mose sɛɛ akɛ amɛhiɛnyiɛlɔ kɛyatua Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ. Wolo lɛ mli saji wuji lɛ ekomɛi ji Israelbii lɛ Yordan faa lɛ foo lɛ, kɛ Yeriko maŋ lɛ nɔ kunimyeli lɛ, kɛ ta ni awu yɛ Ai maŋ lɛŋ lɛ, kɛ blema kpaŋmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ ewebii Israelbii lɛ kpaŋ lɛ hiɛtsiɛmɔ lɛ. Ŋmalɛ ko ni yɔɔ Yoshua wolo nɛɛ mli ni mɛi le jogbaŋŋ ji: Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, nyɛkwɛa mɔ ni nyɛaasɔmɔ. Shi mi lɛ, mi kɛ miwe lɛ, wɔbaasɔmɔ Yehowa. Ni no yɛ yitso 24, kuku ni ji 15 lɛ nɔ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Klɛŋklɛŋ, aŋɔ Kanaan shikpɔŋ lɛ. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 12, kuku ni ji 24 nɔ. Ekɛ aja Kanaan shikpɔŋ lɛ. No yɛ yitso 13, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 21, kuku ni ji 45 nɔ. No hu yɛ mlijaramɔi ejwɛ. Yordan gboklɛ shikpɔŋ lɛ. No yɛ yitso 13, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 33 nɔ. Ekɛ Yordan naagbee shikpɔŋ lɛ, no yɛ yitso 14, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 19, kuku ni ji 51 lɛ nɔ. Ekɛ abobaa maji lɛ, yitso 20, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku 9. Levibii lɛ amaji lɛ, yitso 21, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 45 nɔ. Ekɛ Yordan bokagbɛ akutsei lɛ kpale kɛtee amɛshikpɔŋ lɛ nɔ. No yɛ kuku 22, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 34 nɔ. Ekɛ Yoshua shɛɛyeli wiemɔ. Yitso 23, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 16. Ekɛ enaamuu ji, atsiɛ kpaŋmɔ lɛ hiɛ yɛ Shekem. Yitso 24, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 33 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ wiemɔ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Nyɔŋmɔ fã Yoshua akɛ eŋɔ Kanaan. Yehowa tsulɔ Mose gbele sɛɛ lɛ, Yehowa kɛɛ Yoshua, Nun bi lɛ, ni lɛ ji Mose sɔɔlɔ lɛ akɛ: Mitsulɔ Mose egbo. No hewɔ lɛ saamɔ ohe koni bo kɛ Israelbii lɛ fɛɛ afo Yordan faa nɛɛ kɛya shikpɔŋ lɛ ni mikɛhaa amɛ lɛ nɔ. He fɛɛ he ni nyɛnane shi aaasa lɛ, mikɛha nyɛ, tamɔ bɔ ni miwo minaa shi miha Mose lɛ. Nyɛhusu ji kɛjɛ ŋa lɛ nɔ kɛ nɛkɛ Lebanon gɔji nɛɛ ahe, kɛyashi faa wulu ni ji Eufrate faa lɛ naa, kɛtsɔ Hitbii ashikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ mli, kɛyashi Mediterranean ŋshɔ lɛ naa yɛ anaigbɛ fɛɛ. Mɔ ko mɔ ko nyɛŋ ohiɛ adamɔ owala gbii abɔ fɛɛ. Bɔ ni mikɛ Mose hi shi lɛ, nakai nɔŋŋ mikɛ bo aaahi shi. Mishiŋ o, ni mikwaŋ o hu. Wajemɔ ohe, ni ofee ekãa. Ejaakɛ shikpɔŋ lɛ ni mikã maŋbii nɛɛ atsɛmɛi lɛ ahe kita akɛ mikɛbaaha amɛ lɛ, bo obaaha etsɔ amɛnɔ. Bo lɛ wajemɔ ohe, ni ofee ekãa jogbaŋŋ kɛkɛ. Asaŋ, ojwɛŋ nɔ ni oye mla ni mitsulɔ Mose wo bo lɛ fɛɛ nɔ. Kaagba afã kɛmiiya ninejurɔ loo abɛku, bɔ ni afee ni oye omanye yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ mli. Kaaha nɛkɛ mla wolo nɛɛ mli wiemɔi lɛ miikpa yɛ odaaŋ. Shi jwɛŋmɔ he be fɛɛ be, nyɔɔŋ kɛ shwane, ni ojwɛŋ nɔ, bɔ ni afee ni ohiɛ ahi ohe nɔ, ni ofee bɔ ni aŋma yɛ mli lɛ pɛpɛɛpɛ, ejaakɛ no baaha oshwere. Ani jeee mi mifã o? Wajemɔ ohe ni ofee ekãa. Kaaha ŋmiŋmi miimɔ bo, ni asaŋ otsui akafã, ejaakɛ mi, Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, mifi osɛɛ yɛ he fɛɛ he ni oyaa. Yoshua tsɔɔ maŋbii lɛ nɔ ni afee. Kɛkɛ ni Yoshua fa maŋ lɛ nɔkwɛlɔi lɛ ni ekɛɛ, Nyɛkpaa maŋ lɛŋ koni nyɛwoa maŋbii lɛ shi. Nyɛkɛa amɛ akɛ, Nyɛtaoa gbɛ nɔ niyenii nyɛtoa, ejaakɛ biɛ gbii etɛ lɛ, nyɛbaafo Yordan faa nɛɛ, koni nyɛya nyɛyaŋɔ shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ akɛ nyɛnɔ lɛ. Agbɛnɛ Yoshua kɛɛ Rubenbii lɛ, kɛ Gadbii lɛ, kɛ Manasebii akutso lɛ fã lɛ akɛ, Nyɛkaia wiemɔ ni Yehowa tsulɔ Mose kɛ nyɛ wie, akɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baaha nyɛ he ko ni nyɛyajɔɔ nyɛhe yɛ, ni ekɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ baake nyɛ. Nyɛbaashi nyɛŋamɛi kɛ nyɛbifabii kɛ nyɛkooloi yɛ shikpɔŋ ni Mose kɛha nyɛ yɛ Yordan faa nɛɛ sɛɛ lɛ nɔ. Shi nyɛteŋ hii fɛɛ ni eshɛ ta yaa amia kɛnyiɛ nyɛnyɛmimɛi lɛ ahiɛ, koni nyɛye nyɛbua amɛ, kɛyashi beyinɔ ni Yehowa aaha nyɛnyɛmimɛi lɛ hu ana he ko ni amɛjɔɔ amɛhe yɛ, tamɔ bɔ ni eha nyɛjɔɔ nyɛhe lɛ, be mli ni amɛ hu shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa amɛ lɛ aaashɛ amɛdɛŋ lɛ. No sɛɛ dani nyɛku nyɛsɛɛ kɛba nyɛshikpɔŋ ni Yehowa tsulɔ Mose kɛha nyɛ yɛ Yordan faa nɛɛ sɛɛ yɛ bokagbɛ lɛ nɔ ni nyɛbahi nɔ. Maŋbii lɛ to he amɛha Yoshua amɛkɛɛ akɛ, Nɔ fɛɛ nɔ ni owo wɔ ehe kita lɛ, wɔɔfee, ni he fɛɛ he ni ootsu wɔ lɛ, wɔɔtee. Bɔ ni wɔbo Mose toi lɛ, nakai nɔŋŋ wɔɔbo bo hu toi. Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ kɛkɛ kɛ bo aahi shi tamɔ bɔ ni ekɛ Mose hi shi lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni aaatse ohiɛ atua ni efeee nɔ ni ofã akɛ efee lɛ, aaagbe lɛ. Bo lɛ wajemɔ ohe ni ofee ekãa jogbaŋŋ kɛkɛ. Yitso 2. Yoshua tsu mɛi amɛyasara Yeriko. Kɛkɛ ni Yoshua, Nun bi lɛ, tsu hii enyɔ nigii kɛjɛ Shitim koni amɛyasara shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa nyɛyasaraa shikpɔŋ lɛ nyɛbaa, shi titri lɛ Yeriko. Kɛkɛ ni hii lɛ yi mli amɛtee, ni amɛyato yoo ajwamaŋ ko ni atsɛɔ lɛ Rahab lɛ we. Ni atee ayakɛɛ Yeriko maŋtsɛ lɛ akɛ, Naa, Israelbii lɛ ateŋ hii komɛi eba biɛ nyɔɔŋ nɛɛŋ, koni amɛbasara shikpɔŋ lɛ. Kɛkɛ ni Yeriko maŋtsɛ lɛ tsu kɛtee Rahab ŋɔɔ eyakɛɛ lɛ akɛ, Jiemɔ hii lɛ ni ba oŋɔɔ ni amɛbato owe lɛ kɛba, ejaakɛ amɛba koni amɛbasra shikpɔŋ lɛ fɛɛ. Shi Rahab kɛ hii enyɔ lɛ tee, ni ekɛɛ bɔfoi ni atsu lɛ akɛ, Eji anɔkwale akɛ hii komɛi ba miŋɔɔ, shi mileee he ni amɛjɛ. Be ni je na ni abaaŋa maŋ agbo lɛ, kɛkɛ ni hii lɛ je kpo, shi moŋ mileee he ni amɛtee. Nyɛtiua amɛ mramra ni nyɛbaanina amɛ. Shi no mli lɛ, Rahab eŋɔ egbɔi lɛ eyatee tsei ni akɛ amɛhe totoi feɔ kpaa shishi yɛ etsu lɛ yiteŋ. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ tsuji lɛ tiu hii lɛ kɛtsɔ Yordan faa lɛ naagbɛ kɛtee faafohe lɛ tɔɔ. Amrɔ ni maŋtsɛ lɛ tsuji lɛ je kpo pɛ ni aŋa maŋ lɛ agbo lɛ. Rahab gbɔi enyɔ lɛ nako amɛkamɔ shi, ni etee amɛŋɔɔ yɛ tsu lɛ yiteŋ, ni eyakɛɛ amɛ akɛ, Mile akɛ Yehowa kɛ shikpɔŋ nɛɛ eha nyɛ, ni nyɛhe ŋmiŋmi emɔmɔ wɔmaŋbii fɛɛ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ ejija yɛ nyɛhewɔ. Ejaakɛ wɔnu bɔ ni Yehowa ha ŋshɔ tsuru lɛ mli nu lɛ gbi yɛ nyɛhiɛ beni nyɛshi Ijipt lɛ. Asaŋ wɔnu bɔ ni nyɛfee Amorbii amaŋtsɛmɛi enyɔ, ni ji Sihon kɛ Og, ni yɔɔ Yordan bokagbɛ lɛ musumusu nyɛha lɛ. Amrɔ nɔŋŋ ni wɔnu saji nɛɛ lɛ, wɔtsui fã, ni shiofɔ shi nuu fɛɛ nuu nɔ yɛ nyɛhewɔ, ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ji ŋwɛi ni yɔɔ shɔŋŋ lɛ, kɛ shikpɔŋ ni yɔɔ ŋwɛi shishi lɛ nɔ Nyɔŋmɔ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ miikpa nyɛ fai, nyɛkɛ Yehowa akã mi kita, akɛ gbii abɔ ni mifee nyɛ ejurɔ nɛɛ lɛ, nyɛ hu nyɛbaafee mitsɛ we lɛ ejurɔ nakai nɔŋŋ. Ni nyɛbaato mi okadi krɛdɛɛ ko, ni nyɛbaahere mitsɛ, kɛ minyɛ, kɛ minyɛmimɛi hii, kɛ minyɛmimɛi yei, kɛ nii fɛɛ ni amɛyɔɔ lɛ ayiwala, koni nyɛjie wɔ kɛjɛ gbele mli. Hii lɛ wo Rahab shi amɛkɛɛ, Wɔwala lɛ owala ni. Kɛji nyɛjieee wɔ shi lɛ, no lɛ kɛji Yehowa kɛ shikpɔŋ lɛ ha wɔ lɛ, wɔkɛ bo baaye yɛ mɔbɔnalɛ kɛ anɔkwale naa. Kɛkɛ ni Rahab shiu hii lɛ kɛ taŋkpɛɛ kɛtsɔ samflɛ mli kɛyimɔ shi, ejaakɛ Rahab shia lɛ ama akpɛtɛ maŋ lɛ gbogbo lɛ ni jɛi Rahab yɔɔ. Rahab kɛɛ hii lɛ akɛ, Nyɛyaa gɔji lɛ anɔ, koni mɛi ni atsu akɛ amɛyatao nyɛ lɛ kɛ nyɛ akakpe. Nyɛtea nyɛhe yɛ jɛi gbii etɛ, kɛyashi mɛi ni etiu nyɛ lɛ aaaku amɛsɛɛ kɛaaba, no sɛɛ dani nyɛyi gbɛ nyɛya. Hii lɛ kɛɛ Rahab akɛ, Wɔbaaye kitai ni oha wɔka bo lɛ nɔ. Naa, kɛji wɔbashɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ lɛ, okɛ kpaa tsurufaa nɛɛ afi samflɛ ni okɛ wɔ tsɔ mli kɛyimɔ shi lɛ he. Nakai be mli nɔŋŋ lɛ, oha otsɛ kɛ onyɛ kɛ onyɛmimɛi lɛ kɛ otsɛ we lɛ mli bii fɛɛ ababua amɛhe naa yɛ oŋɔɔ yɛ owe lɛ. Kɛji mɔ ko aaaje kpo yɛ owe lɛŋ ayi blohuŋ lɛŋ lɛ, mɔ lɛ lá abua lɛ diɛŋtsɛ eyiteŋ, ni eyisɔko tereee wɔ. Shi kɛji mɔ ko yɛ oŋɔɔ yɛ owe lɛŋ, ni mɔ ko nine ta ehe lɛ, no lɛ, no sɔŋ lɛ atere wɔ. Shi kɛji oyajie wɔ shi lɛ, no lɛ wɔhe eje kita ni oha wɔka bo nɛɛ mli. Rahab kɛɛ hii lɛ akɛ, Bɔ ni nyɛkɛɛ nɛɛ aba mli nakai. Kɛkɛ ni ewo hii lɛ gbɛ ni amɛtee. Ni Rahab fi kpaa tsuru lɛ etsotsoro samflɛ lɛ he. Hii lɛ shwie nɔ kɛtee gɔji lɛ anɔ, ni amɛhi jɛi gbii etɛ, kɛyashi mɛi ni atsu akɛ amɛtiu amɛ lɛ ku amɛsɛɛ amɛba. Mɛi ni tiu hii lɛ tao Israelbii ni atsu lɛ yɛ gbɛ lɛ nɔ fɛɛ, shi amɛnaaa amɛhe okadi ko kwraa. Kɛkɛ ni Israelbii abɔfoi enyɔ lɛ kpeleke gɔŋ lɛ, ni amɛfo Yordan lɛ kɛba Yoshua, Nun bi lɛ ŋɔɔ, ni amɛbagba lɛ saji ni ba amɛnɔ lɛ fɛɛ. Amɛkɛɛ Yoshua akɛ, Yehowa etu shikpɔŋ lɛ ewo wɔdɛŋ lɛɛlɛŋ. Shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ejija yɛ wɔhewɔ. Yitso 3. Israelbii lɛ fo Yordan faa lɛ. Kɛkɛ ni Yoshua te shi leebi maŋkpa, ni lɛ kɛ Israelbii lɛ fɛɛ fã kɛjɛ Akasia shitoohe lɛ, ni amɛba Yordan faa lɛ naa. Amɛwɔ yɛ jɛi dani amɛfo faa lɛ. Gbii etɛ sɛɛ lɛ, maŋ nɔkwɛlɔi lɛ kpa shitoohe lɛ mli, ni amɛwo maŋbii lɛ shi amɛkɛɛ: Kɛji nyɛna osɔfoi lɛ, ni ji Levibii lɛ, tere Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kpaŋmɔ adeka lɛ kɛho pɛ, nyɛ hu nyɛfãa kɛjɛa hei ni nyɛyɔɔ lɛ, koni nyɛnyiɛ sɛɛ, bɔ ni afee ni nyɛna he ni gbɛ lɛ ka, ejaakɛ nyɛtsɔko gbɛ nɛɛ nɔ dã. Kɛlɛ, gbɛ aka nyɛ kɛ kpaŋmɔ adeka lɛ teŋ, gbɛ ni kɛji asusu lɛ aaafee ninetalɔi 2000. Nyɛkabɛŋkɛa kpaŋmɔ adeka lɛ. Yoshua kɛɛ maŋbii lɛ akɛ: Nyɛtsua nyɛhe, ejaakɛ wɔ lɛ Yehowa baafee naakpɛɛ nii yɛ nyɛteŋ. Ni ekɛɛ osɔfoi lɛ akɛ: Nyɛwoa kpaŋmɔ adeka lɛ, koni nyɛkɛnyiɛa maŋ lɛ hiɛ. Osɔfoi lɛ wo kpaŋmɔ adeka lɛ, ni amɛkɛnyiɛ maŋ lɛ hiɛ. Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ: Mibaabɔi ohiɛ nyam woo kɛjɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ matsɔɔ Israelbii lɛ fɛɛ, koni amɛkɛna amɛle akɛ, bɔ ni mikɛ Mose hi shi lɛ, nakai nɔŋŋ mikɛ bo hu baahi shi. Wo osɔfoi lɛ ni tere kpaŋmɔ adeka lɛ kita akɛ, kɛji nyɛyanina Yordan faa lɛ, nyɛwoa nyɛdamɔa faa lɛ mli. Kɛkɛ ni Yoshua tsɛ maŋbii lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Nyɛtsia nyɛbaa biɛ, koni nyɛbabua Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ toi. Beni maŋbii lɛ tsi ba lɛ, Yoshua kɛɛ amɛ akɛ: Enɛ nyɛkaale akɛ Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ yɛ nyɛteŋ, ni akɛ shwiemɔ eeeshwie Kanaanbii lɛ, kɛ Hitbii lɛ, kɛ Hivbii lɛ, kɛ Perizbii lɛ, kɛ Girgashbii lɛ, kɛ Amorbii lɛ, kɛ Yebusbii lɛ, kɛaaje nyɛhiɛ. Naa, shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ Nuŋtsɔ lɛ kpaŋmɔ adeka lɛ miitsɔ nyɛhiɛ kɛmiiho kɛmiiya Yordan mli. No hewɔ lɛ, nyɛhalaa hii 12 kɛjɛa Israel akutsei lɛ amli. No ji, akutso fɛɛ akutso aha nuu kome. Ni naa, amrɔ pɛ ni osɔfoi ni tere Yehowa, ni ji shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ Nuŋtsɔ lɛ adeka lɛ anaji aaasa Yordan mli nu lɛ mli lɛ, nu lɛ aaakpa hoo, ni nu ni jɛɔ yiteŋgbɛ baa lɛ baawa, ni eeema shi tamɔ gbogbo. Lɛɛlɛŋ, beni maŋbii lɛ fã amɛbui lɛ, koni amɛyafo Yordan faa lɛ, ni osɔfoi tere kpaŋmɔ adeka lɛ kɛnyiɛ amɛhiɛ, ni mɛi ni tere adeka lɛ bashɛ Yordan faa lɛ naa, ni osɔfoi lɛ ni tere kpaŋmɔ adeka lɛ anaji nasa nu lɛ mli pɛ, ejaakɛ Yordan lɛ jeɔ ŋa nikpamɔ be mli fɛɛ. Kɛkɛ ni nu ni yɛ yiteŋgbɛ baa lɛ wa, ni ekwɔ kɛtee ŋwɛi shɔŋŋ yɛ Adam, ni ji maŋ ko ni bɛŋkɛ Zaretan lɛ he. Kɛkɛ ni nu ni kpelekeɔ shi kɛyaboteɔ Araba ŋshɔ, ni ji ŋoo ŋshɔ lɛ mli lɛ ta, ni esɛɛ fo kwraa. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ fo faa lɛ yɛ Yeriko ŋlɛ nɔ tuuntu. Beni Israelbii lɛ fɛɛ nyiɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ kɛfoɔ faa lɛ, osɔfoi lɛ ni tere Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ wa damɔ shikpɔŋ gbiŋ nɔ yɛ Yordan teŋ tuuntu kɛyashi beyinɔ ni maŋ muu lɛ fɛɛ fo faa lɛ ta. Yitso 4. Yoshua mɔmɔ kaimɔ tɛi. Beni maŋ muu lɛ fɛɛ efo Yordan faa lɛ eta lɛ, Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Halamɔ hii 12 kɛjɛ maŋbii lɛ ateŋ, akutso fɛɛ akutso lɛ nuu kome, koni ofã amɛ akɛ, Nyɛholea tɛi 12 yɛ Yordan teŋ, he ni osɔfoi lɛ anaji mamɔ lɛ, koni nyɛtere kɛfo mli kɛya he ni nyɛyaato ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ, nyɛkɛyamamɔ shi yɛ jɛi. Kɛkɛ ni Yoshua tsɛ hii 12 ni ehala yɛ Israelbii lɛ ateŋ lɛ, akutso fɛɛ akutso lɛ eŋɔ nuu kome yɛ mli, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛtsɔa Yehowa adeka lɛ hiɛ kɛyaa Yordan teŋ, ni nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ awo tɛ kome atswa ekɔŋ yɛ Israelbii akutsei lɛ ayibɔ naa. Enɛ afee okadi aha nyɛ, koni wɔsɛɛ ko kɛji nyɛbii bi nyɛ akɛ, Te nɛkɛ tɛi nɛɛ ashishi hu lɛ? Nyɛjie naa nyɛha amɛ akɛ, Yordan faa lɛ nu lɛ sɛɛ fo yɛ kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ, beni akɛfo Yordan lɛ. No hewɔ lɛ, tɛi nɛɛ baatsɔ kaimɔnɔ aha Israelbii kɛyaa naanɔ. Israelbii lɛ fee bɔ ni Yoshua fã amɛ lɛ. Amɛhole tɛi 12 yɛ Yordan faa lɛ teŋ yɛ Israelbii lɛ akutsei lɛ ayibɔ naa, tamɔ bɔ ni Yehowa kɛɛ Yoshua lɛ. Amɛtere tɛi nɛɛ kɛba he ni Israelbii lɛ to shi yɛ gbi lɛ, ni amɛkɛ tɛi lɛ bamamɔ shi yɛ jɛi. Yoshua diɛŋtsɛ hu hole tɛi 12 komɛi emamɔ shi yɛ Yordan teŋ, he ni osɔfoi lɛ tere kpaŋmɔ adeka lɛ anaji mamɔ lɛ. Tɛi nɛɛ yɛ jɛi kɛbashi ŋmɛnɛ. Osɔfoi lɛ ni tere kpaŋmɔ adeka lɛ wa damɔ shi yɛ Yordan teŋ kɛyashi beyinɔ ni agbe nɔ fɛɛ nɔ ni Yehowa fã Yoshua akɛ ekɛɛ maŋ lɛ koni afee lɛ naa. Tamɔ bɔ ni Mose fã Yoshua lɛ pɛpɛɛpɛ, Israelbii lɛ ahe fee oya kɛfo faa lɛ. Beni maŋ lɛ fɛɛ efo faa lɛ eta lɛ, osɔfoi lɛ kɛ Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ hu fo, kɛkɛ ni amɛyi maŋ lɛ hiɛ. Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ Manase akutso fa lɛ mia kɛnyiɛ Israelbii lɛ ahiɛ kɛfo mli tamɔ bɔ ni Mose fã amɛ lɛ. Hii aaafee 40,000 ni esaa amɛhe kɛha ta nyiɛ Yehowa hiɛ kɛtee ta yɛ Yeriko ŋa kplanaa lɛ nɔ. Nakai gbi lɛ nɔ Yehowa wo Yoshua hiɛ nyam etsɔɔ Israelbii fɛɛ, ni amɛshe Yoshua gbeyei ewala gbii abɔ fɛɛ, tamɔ amɛshe Mose gbeyei lɛ. Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Fã osɔfoi ni tere kpaŋmɔ adeka lɛ akɛ amɛje Yordan faa lɛ mli. No hewɔ lɛ, Yoshua fã osɔfoi lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛjea Yordan lɛ mli. Beni osɔfoi lɛ ni tere Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ je Yordan lɛ mli, ni amɛnaji sa shikpɔŋ gbiŋ nɔ pɛ, kɛkɛ ni Yordan mli nu lɛ yiridi kɛba ekoŋŋ, ni esram nɔ tamɔ tsutsu lɛ. Israelbii lɛ fo Yordan lɛ yɛ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 10 lɛ nɔ, ni amɛyato shi yɛ Gilgal, yɛ Yeriko gboka husu lɛ nɔ. Yoshua kɛ tɛi 12 ni ahole yɛ Yordan lɛ mli lɛ mamɔ shi yɛ Gilgal nɛɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Kɛji nyɛbii aabi nyɛ wɔsɛɛ ko akɛ, Te nɛkɛ tɛi nɛɛ ashishi hu lɛ? Nyɛgbaa nyɛbii lɛ akɛ, Israel nyiɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ kɛfo Yordan nɛɛ. Ejaakɛ Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ ha Yordan mli nu lɛ gbi ha nyɛ, kɛyashi beyinɔ ni nyɛfo nyɛta, tamɔ bɔ ni Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ fee ŋshɔ tsuru lɛ, beni eha egbi eha wɔ, kɛyashi beyinɔ ni wɔfo wɔta lɛ. Koni je lɛŋ gbɔmɛi fɛɛ ana ale akɛ Yehowa yɛ hewalɛ, koni nyɛshe Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei kɛya naanɔ. Yitso 5. Beni Amorbii amaŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Yordan sɛɛ yɛ anaigbɛ lɛ, kɛ Kanaanbii amaŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ ŋshɔnaa lɛ nu akɛ Yehowa ha Yordan lɛ mli nu lɛ gbi kɛyashi Israelbii lɛ fo faa lɛ ta lɛ, amɛtsui fã, ni mɔ fɛɛ mɔ mli eka laaje yɛ Israelbii lɛ ahewɔ. Afo Israel hii lɛ ketia yɛ Gilgal. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ ni Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Feemɔ tɛ kaklai koni ofolɔ Israelbii lɛ ketia. Yoshua fee tɛ kaklai lɛ, ni ekɛfolɔ Israelbii ketia yɛ Gibeat-Haaralot. Eshishi ji ketiafoo he. Nɔ hewɔ ni Yoshua folɔ Israelbii lɛ ketia lɛ nɛ. Israelbii ni shi Egypt lɛ ateŋ hii fɛɛ ni ji tabilɔi lɛ, egboi yɛ gbɛteŋ yɛ ŋa lɛ nɔ beni ajɛ Egypt abaa lɛ. Hii fɛɛ ni shi Egypt lɛ, afolɔ amɛ ketia momo. Shi mɛi fɛɛ ni afɔ yɛ gbɛteŋ beni ajɛ Egypt abaa lɛ, afolɔko amɛ ketia. Israelbii nyiɛ ŋa lɛ nɔ afii 40 sɔŋŋ, kɛyashi maŋ lɛ mli hii tabilɔi ni fata he beni ashi Egypt lɛ fɛɛ gboi, ejaakɛ amɛbooo Yehowa toi. Ni no hewɔ lɛ, Yehowa kã amɛ kita akɛ ehaŋ amɛna shikpɔŋ lɛ ni lɛ, Yehowa, ekã amɛtsɛmɛi lɛ ahe kita akɛ ekɛbaaha amɛ lɛ, ni ji shikpɔŋ kpakpa ni baa nii lɛ. No hewɔ lɛ nɛkɛ hii nɛɛ abii ni ebaye amɛsɛɛ lɛ, amɛji mɛi ni Yoshua fo amɛ ketia nɛɛ, ejaakɛ foolɔi ji amɛ, akɛni afolɔko amɛ ketia lɛ. Beni afo maŋ lɛ hii fɛɛ ketia lɛ agbe naa lɛ, maŋ muu lɛ hi shi yɛ shitoohe ni amɛyɔɔ lɛ kɛyashi hii lɛ ahe ta. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, mifɔ nyɛhe muji ni awo yɛ Egypt lɛ mishwie. No hewɔ ni atsɛɔ shitoohe nɛɛ akɛ Gilgal kɛbashi ŋmɛnɛ lɛ. Beni Israelbii lɛ yɔɔ Gilgal lɛ, amɛye hehoo gbijurɔ lɛ yɛ nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 14 lɛ nɔ gbɛkɛ yɛ Yeriko ŋa kplanaa lɛ nɔ. Hehoo gbijurɔ lɛ nɔ jetsɛremɔ gbi lɛ tuuntu nɔ lɛ, Israelbii lɛ ye shikpɔŋ lɛ nɔ ni baa nii. Amɛye maa kpiti aboloo kɛ abelefɔ ni ashã. Ni gbi ni amɛye shikpɔŋ lɛ nɔ ni baa nii lɛ eko lɛ nɔ jetsɛremɔ pɛ, kɛkɛ ni mana lɛ sɛɛ fo, ni Israelbii lɛ naaa mana dɔŋŋ. No hewɔ lɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ ni baa nii ji nii ni amɛye nakai afi lɛ nɔ. Yoshua kɛ nuu ni hiɛ tayaa kakla lɛ. Beni Yoshua ebɛŋkɛ Yeriko lɛ, gbi ko trukaa eyawo ehiɛ nɔ lɛ, naa nuu ko damɔ ehiɛ ni egbala eklante ehiɛ. Yoshua tsi ebɛŋkɛ nuu lɛ ni ebi lɛ akɛ, Wɔgbɛfaŋ oyɔɔ, aloo wɔhenyɛlɔi lɛ agbɛfaŋ? Nuu lɛ to he ekɛɛ, Dabi, miba akɛ Yehowa ta lɛ nɔ tatsɛ. Kɛkɛ ni Yoshua kɛ ehiɛ bu shi, ni eja lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mɛni minuŋtsɔ kɛɔ etsulɔ? Yehowa ta lɛ nɔ tatsɛ lɛ kɛɛ Yoshua akɛ, Jiemɔ otoko ta lɛ yɛ onane, ejaakɛ he ni odamɔ lɛ, shikpɔŋ krɔŋkrɔŋ ni. Ni Yoshua fee nakai. Yitso 6. Aye Yeriko nɔ kunim. Be nɛɛ mli lɛ, aŋa Yeriko maŋ lɛ agbo lɛ naa kpɛŋŋ yɛ Israelbii lɛ ahewɔ. Mɔ ko mɔ ko ejɛɛɛ mli ejeee kpo lɛ, mɔ ko mɔ ko hu eyaaa mli. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Naa, mibaaha oye Yeriko kɛ emaŋtsɛ lɛ kɛ ehii kakalɔi lɛ anɔ kunim. Bo kɛ hii tabilɔi lɛ fɛɛ, nyɛbɔlea Yeriko maŋ lɛ kɛkpea shi kome daa gbi. Nyɛfea nakai kɛyashi gbii ekpaa. Osɔfoi kpawo ahiɛ bɛji kpawo ni akɛ ojwɛni aklonto fee kɛnyiɛ kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ. Gbi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, nyɛbɔlea maŋ lɛ shii kpawo be mli ni osɔfoi lɛ miikpa bɛji lɛ. Kɛji amɛkpa ojwɛni aklonto bɛji lɛ, ni nyɛnu gbɛɛmɔ lɛ ni esɛɛ tsɛ kakadaŋŋ lɛ, maŋ muu lɛ fɛɛ abɔ oshe waa, ni maŋ lɛ he gbogbo lɛ baagbee shi shwɛtɛɛ, koni Israel tabilɔi lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ aya ehiɛ tɛɛ kɛbote maŋ lɛ mli. Yoshua, Nun bi lɛ, tsɛ osɔfoi lɛ ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛwoa kpaŋmɔ adeka lɛ, ni nyɛhaa osɔfoi kpawo ahiɛ ojwɛni aklonto bɛji kɛnyiɛa Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ. Ni Yoshua kɛɛ maŋ lɛ hu akɛ, Nyɛfãa kɛhoa, ni nyɛbɔlea maŋ lɛ kɛkpea, ni nyɛhaa tabilɔi lɛ anyiɛa Yehowa adeka lɛ hiɛ. Beni Yoshua kɛ maŋ lɛ wie lɛ, osɔfoi kpawo lɛ ni hiɛ ojwɛni aklonto bɛji kpawo lɛ fo mli kɛho yɛ Yehowa hiɛ, ni amɛyi hiɛ ni amɛmiikpa bɛji lɛ, ni Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ nyiɛ amɛsɛɛ. Tabilɔi lɛ nyiɛ osɔfoi ni kpaa tɛtrɛmantɛrɛ lɛ ahiɛ, ni tabilɔi lɛ ekomɛi hu nyiɛ kpaŋmɔ adeka lɛ sɛɛ. Beni anyiɛ kɛyaa nɛɛ fɛɛ lɛ, belɛ aakpa tɛtrɛmantɛrɛ lɛ. Shi Yoshua wo maŋ lɛ shi ni ekɛɛ akɛ, Nyɛkabɔa oshe, ni nyɛkahaa anua nyɛhe ni nyɛmiiwie kɛyashi gbi nɔ ni makɛɛ nyɛ akɛ nyɛbɔ oshe lɛ, no dani nyɛbɔ oshe. Yoshua ha akɛ Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ bɔle Yeriko maŋ lɛ shi kome, ni asafo lɛ ba amɛshitoohe lɛ mli, ni amɛbawɔ jɛi. Enɔ jetsɛremɔ lɛ, Yoshua te shi leebi maŋkpa, kɛkɛ ni osɔfoi lɛ wo Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ, ni osɔfoi kpawo lɛ ni hiɛɔ ojwɛni aklonto bɛji lɛ kɛnyiɛɔ Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ lɛ, yi mli ni amɛmiikpa bɛji lɛ. Hii tabilɔi lɛ nyiɛ osɔfoi ni kpaa bɛji lɛ ahiɛ, ni ta ni nyiɛɔ sɛɛ lɛ nyiɛ kpaŋmɔ adeka lɛ sɛɛ. Be mli ni anyiɛ kɛyaa lɛ, belɛ akpa bɛji lɛ. Gbi ni ji enyɔ lɛ nɔ hu Israelbii lɛ bɔle maŋ lɛ shi kome kɛkɛ, ni amɛku amɛsɛɛ kɛba amɛshitoohe lɛ mli. Nɛkɛ sɔŋŋ amɛfee kɛyashi gbii ekpaa. Gbi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, asafo lɛ te shi mra hiɛ futɛfutɛ mli beni je bɔi tsɛremɔ, ni amɛbɔle maŋ lɛ bɔ ni amɛfeɔ daa lɛ shii kpawo. Nakai gbi lɛ kɛkɛ nɔ lɛ, amɛbɔle maŋ lɛ shii kpawo. Shibɔlemɔ lɛ nɔ gbi ni ji kpawo lɛ nɔ, beni osɔfoi lɛ ekpa bɛji lɛ, Yoshua kɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Nyɛbɔa oshe, shi Yehowa kɛ maŋ lɛ eke nyɛ tswaa. Maŋ lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ mli lɛ, akpata hiɛ aha Yehowa, ja Rahab, yoo ajwamaŋ lɛ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ eŋɔɔ yɛ ewe lɛ, amɛ kɛkɛ yi aba, ejaakɛ Rahab ji mɔ ni kɛ bɔfoi lɛ ni wɔtsu lɛ tee. Nyɛkwɛa nyɛhe ni ahia kɛkɛ yɛ musu nii lɛ ahewɔ, koni nyɛkakɔa eko ni nyɛkɛ loo musu, koni kɛtsɔ no nɔ lɛ nyɛha Israel asafo muu lɛ hu loo musu, ni eha amane ba Israel nɔ. Shi moŋ, jwiɛtɛi fɛɛ kɛ shika fɛɛ kɛ agbɛnɛ nɔ fɛɛ nɔ ni akɛɛ akɔɔble loo dade fee lɛ, ajɔɔ nɔ aha Yehowa, ni no hewɔ lɛ, aloo ni akɛba Yehowa nitoohe lɛ. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ bɔ oshe ni akpa bɛji lɛ. Beni asafoi lɛ nu bɛji lɛ agbɛɛmɔ lɛ, amɛbɔ oshe kpeteŋkple. Kɛkɛ ni Yeriko maŋ lɛ he gbogbo lɛ gbee shi shwɛtɛɛ, ni Israelbii lɛ bote maŋ lɛ mli, mɔ fɛɛ mɔ tee ehiɛ tɛɛ, ni amɛŋɔ maŋ lɛ. Amɛkpata maŋ lɛ nɔ fɛɛ nɔ hiɛ yɛ klante naa, hii kɛ yei kɛ gbekɛbii kɛ onukpai kɛ toi kɛ tsinai kɛ tejii fɛɛ. Yoshua kɛɛ hii enyɔ lɛ ni etsu kɛtee amɛyasara shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ akɛ, Nyɛyaa yoo ajwamaŋ lɛ shia lɛ, koni nyɛyaŋɔa lɛ kɛ ehe gbɔmɛi fɛɛ ni yɔɔ eŋɔɔ kɛjea kpo, tamɔ bɔ ni nyɛka lɛ kita lɛ. No hewɔ lɛ oblahii lɛ ni tee nigii amɛyasara shikpɔŋ lɛ bote maŋ lɛŋ, ni amɛyaŋɔ Rahab kɛ etsɛ kɛ enyɛ kɛ enyɛmimɛi hii, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ kɛ ewekumɛi fɛɛ kɛje kpo kɛba, ni aha amɛ he ko ni amɛhi yɛ Israelbii lɛ ashitoohe lɛ sɛɛ. Israelbii lɛ shã Yeriko maŋ lɛ kɛ emli nɔ fɛɛ nɔ, ja jwiɛtɛi kɛ shika kɛ nibii ni akɛ akɔɔble kɛ dade fee kɛkɛ. Nomɛi lɛ, amɛtee amɛkɛyawo Yehowa we lɛ nitoohe lɛ. Yoshua here Rahab yoo ajwamaŋ lɛ kɛ etsɛ we lɛ kɛ emɛi fɛɛ ayiwala, ni Rahab yahi Israelbii ateŋ kɛbashi ŋmɛnɛ, ejaakɛ lɛ ji mɔ ni kɛ bɔfoi ni Yoshua tsu ni amɛyasara Yeriko lɛ tee. Ni Yoshua ka amɛ kita yɛ nakai be lɛ mli akɛ, mɔ ni aaate shi akɛ ebaasaa Yeriko maŋ nɛɛ ema lɛ, alomɔ lɛ yɛ Yehowa hiɛ. Ekɛ ekromɔbi wala baatse nitsumɔ lɛ shishitoo, ni ekɛ ebisɛɛkpelɔ wala baatse maŋ lɛ agboi lɛ taramɔ. Yehowa bu Yoshua he, ni no hewɔ lɛ, egbɛi he hee yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Yitso 7. Akan bɔ musu. Israelbii lɛ tɔ̃, ni amɛyayeee kɔkɔ ni abɔ amɛ yɛ musu nii lɛ gbɛfaŋ lɛ nɔ. Ejaakɛ Akan, ni ji Zabdi bi Karmi bi lɛ, ni jɛ Zera we yɛ Yuda akutso lɛŋ lɛ, kɔlɔ musu nii lɛ eko. Enɛ ha Yehowa mli fu Israelbii lɛ naakpa. Kɛkɛ ni Yoshua tsu hii kɛjɛ Yeriko koni amɛya Ai maŋ lɛ ni yɔɔ Bet-Aven masɛi yɛ Betel bokagbɛ lɛ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa ni nyɛyasraa shikpɔŋ lɛ nyɛkwɛa. Hii nɛɛ tee ni amɛyasra Ai, ni amɛku amɛsɛɛ kɛba, ni amɛbakɛɛ Yoshua akɛ, Kaaha maŋ muu lɛ fɛɛ miiya. Wɔhii aaafee 3,000 kɛkɛ gbɛ kɛya ni amɛyatua Ai. Kaahao maŋ muu lɛ fɛɛ akɛ amɛya, ejaakɛ Aibii lɛ ayi faaa kwraa. No hewɔ lɛ maŋbii lɛ ateŋ hii aaafee 3,000 kɛkɛ yi mli kɛtee. shi amɛyanyiɛ Aibii lɛ ahiɛ amɛdamɔ. Aibii lɛ gbe Israelbii lɛ ateŋ mɛi aaafee 36,000. Aibii lɛ wo Israelbii lɛ foi kɛjɛ Ai maŋ agbo lɛ naa kɛtee Shebarim, ni amɛgbe Israelbii lɛ beni amɛkpelekeɔ jɔɔ lɛ. Sane nɛɛ ha Israelbii lɛ atsui fã ni amɛhe jɔ tamɔ nu. Kɛkɛ ni Yoshua kɛ Israel onukpai lɛ kɛ dɔlɛ gbala amɛhe atadei, ni amɛlo mulu amɛwo amɛyiteaŋ, ni amɛkɛ amɛhiɛ bumɔ shi yɛ Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ kɛyashi gbɛkɛ. Ni Yoshua kɛɛ akɛ, Ao Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, mɛni hewɔ ni okɛ gbɔmɛi nɛɛ fo Yordan nɛɛ kɛba, koni okɛ wɔ abawo Amorbii lɛ adɛŋ koni amɛkpata wɔhiɛ? Wɔle nɛkɛ kulɛ, wɔkpɛlɛ ni wɔhi Yordan lɛ sɛɛ kɛkɛ. Ao Nuŋtsɔ, te makɛɛ tɛŋŋ beni Israel ena asɛɛsɛɛ yɛ henyɛlɔi ahiɛ nɛɛ? Ejaakɛ Kanaanbii lɛ kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ baanu he, ni amɛbaaba amɛbabɔle wɔ kpula, ni amɛbaakpata wɔhiɛ butuu. No hewɔ lɛ, te ofeɔ tɛŋŋ yɛ ogbɛi kpeteŋkple lɛ hewɔ hu? Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Tee shi, mɛni hewɔ ni okɛ ohiɛ ebu shi? Naa, Israel etɔ̃ minɔ, amɛgbo toi, ni kɔkɔ ni mibɔ amɛ lɛ, amɛyayeee nɔ, ni amɛkɔlɔ musunii lɛ eko tete amɛkɛfutu amɛnibii amli, ni asaŋ amɛju, ni amɛmale hu. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ nyɛɛɛ amɛhenyɛlɔi ahiɛ amɛdamɔ. Amɛtsɔ amɛsɛɛ amɛha amɛhenyɛlɔi, ejaakɛ amɛloo musu. Mikɛ nyɛ ehiii shi dɔŋŋ, ja nyɛjie musunii lɛ yɛ nyɛnibii amli nyɛshwie. Tee shi, tsuumɔ maŋbii lɛ ahe, kɛɛmɔ amɛ akɛ, nyɛtsua nyɛhe nyɛkɛfea nyɛhe krɔŋkrɔŋ nyɛtoa wɔ. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Israelbii, nyɛkɔlɔ musu nibii lɛ eko, no hewɔ lɛ, nyɛnyɛŋ nyɛhenyɛlɔi lɛ ahiɛ nyɛdamɔ kɛyashi beyinɔ ni nyɛaajie musunii lɛ nyɛshwie. Enɛ hewɔ lɛ, wɔ leebi lɛ, nyɛbaato kɛho yɛ akutsei lɛ anaa. Akutso ni Yehowa baatsɔɔ lɛ, ebaato kɛho yɛ emli wekui lɛ anaa, ni weku ni Yehowa baatsɔɔ lɛ, ebaato kɛho yɛ emli shiai shiai lɛ anaa. Ni shia ni Yehowa baatsɔɔ lɛ mli bii lɛ baato kɛho ekome ekome. Mɔ ni Yehowa baamɔ lɛ akɛ lɛ edɛŋ musunii lɛ yɔɔ lɛ, abaashã lɛ kɛ nii fɛɛ ni eyɔɔ, ejaakɛ etɔ̃ Yehowa kitã nɔ, ni asaŋ efee hiɛgbejianii yɛ Israel. No hewɔ lɛ, Yoshua te shi leebi maŋkpa ni eha Israelbii lɛ to kɛbaho yɛ akutsei akutsei anaa, ni amɔ Yuda akutso lɛ. Kɛkɛ ni Yoshua ha Yuda akutso lɛ to kɛbaho, ni amɔ Zera bii aweku lɛ. Eha Zera bii lɛ to kɛbaho yɛ amɛshiai shiai anaa, ni amɔ Zabdi shia lɛ. Beni eha Zabdi hii lɛ to kɛbaho ekome ekome lɛ, amɔ Karmi bi Akan, ni ji Zabdi nabi lɛ. Kɛkɛ ni Yoshua kɛɛ Akan akɛ, Mibi, wo Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam, ni asaŋ jiemɔ eyi. Jajemɔ otsɔɔ mi nɔ ni ofee, kaashiu misane nɔ. Akan to he eha Yoshua akɛ, Lɛɛlɛŋ, mifee esha mishi Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Mina Babilon mama fɛfɛo ko kɛ jwiɛtɛi ni tsiimɔ ji shekeli 200, kɛ agbɛnɛ shika ŋmiiŋmi antɛlɛ kome ni tsiimɔ ji shekeli 50 yɛ osɔfoyeli nibii lɛ ateŋ. Mihiɛ kɔ̃ nibii nɛɛ anɔ ni mikɔlɔ. Mikɛ jwiɛtɛi lɛ hɔ nibii nɛɛ ashishi ni mifu fɛɛ yɛ mibuu lɛ teŋ tuuntu. Yoshua tsu bɔfoi ni amɛjo foi kɛtee Akan buu lɛ mli, ni lɛɛlɛŋ amɛyana nibii lɛ ni akɛtee yɛ buu lɛ mli, ni jwiɛtɛi lɛ hɔ shishi. Bɔfoi lɛ famɔ nibii lɛ, ni amɛkɛbaha Yoshua kɛ Israelbii lɛ, ni akɛ nibii lɛ shwie Yehowa hiɛ. Kɛkɛ ni Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ mɔ Akan, Zeranyo lɛ, ni akɛ jwiɛtɛi lɛ kɛ mama lɛ, kɛ shika antɛlɛ lɛ, kɛ ebihii, kɛ ebiyei, kɛ agbɛnɛ etooi, kɛ etsinai, kɛ etɛjii, kɛ ebuu lɛ. No ji nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ fɛɛ fata ehe, ni akpala amɛ kɛtee Akor jɔɔ lɛŋ. Beni ayashɛ jɛi lɛ, Yoshua kɛɛ Akan akɛ, Mɛɛba ni ogba wɔnaa nɛkɛ? Yehowa hu baahao bo ŋmɛnɛ. Kɛkɛ ni Israel muu lɛ fɛɛ tswia Akan tɛ, ni ama enaa la ni ashã lɛ. Asafo lɛ loo tɛ amɛkɛbua Akan nɔ, ni tɛ lɛ tsɔ gɔŋ ni ma shi kɛbashi ŋmɛnɛ. Kɛkɛ ni Yehowa mlifu ni naa wa lɛ sɛɛ fo. No hewɔ lɛ, kɛbashi ŋmɛnɛ lɛ, atsɛɔ jɛi akɛ Amanehunu Jɔɔ. Yitso 8. Akpata Ai maŋ lɛ hiɛ butuu. Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Kaashe gbeyei, ni otsui akafã. Gɔɔtabilɔi lɛ fɛɛ ofata ohe, koni nyɛfã ta kɛya Ai. Naa, mibaaha nyɛye Ai maŋtsɛ, kɛ emaŋbii lɛ, kɛ emaŋ lɛ, kɛ eshikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ kunim. Feemɔ Ai maŋ lɛ, kɛ emaŋtsɛ lɛ, tamɔ ofee Yeriko kɛ emaŋtsɛ lɛ. Shi agbɛnɛ lɛ, nyɛbaanyɛ nyɛha maŋ lɛ nibii kɛ kooloi lɛ. Nyɛwoa maŋ lɛ ka yɛ esɛɛgbɛ. No hewɔ lɛ, beni Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ fã koni amɛkɛ Aibii lɛ ayawu lɛ, Yoshua hala hii kakalɔi sɔŋŋ 30,000, ni ewo amɛ gbɛ nyɔɔŋ, ni efã amɛ akɛ, Nyɛyawoa maŋ lɛ ka yɛ esɛɛgbɛ. Nyɛkɛ maŋ lɛ teŋ akajɛ kɛyatsɔ ko. Nyɛ fɛɛ nyɛfea klalo ŋmlɛtswaa fɛɛ ŋmlɛtswaa. Shi mi lɛ, mi kɛ maŋbii lɛ fɛɛ ni yɔɔ mimasɛi lɛ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ Ai maŋ lɛ. Kɛji Aibii lɛ je kpo kɛjɛ amɛmaŋ lɛŋ koni amɛkɛ wɔ abakpe tamɔ wɔfee nyɛsɛɛ lɛ, wɔbaanaanaa sɛɛsɛɛ tamɔ nɔ ni wɔmiijɔ amɛnaa foi. Kɛfee nakai lɛ, amɛbaatiu wɔ kɛyashi wɔgbala amɛ kɛshi maŋ lɛŋ. Ni nɔ ni amɛbaakɛɛ ji akɛ, Naa, wɔnaa foi amɛjoɔ ekoŋŋ tamɔ nyɛsɛɛ lɛ. Wɔ lɛ, wɔbaakwa wɔjo amɛnaa foi. Shi nyɛ lɛ, nyɛbaafamɔ kpo yɛ he ni nyɛwo ka lɛ yɛ lɛ, koni nyɛbaŋɔ Ai maŋ lɛ, ejaakɛ Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ baaha nyɛye maŋ lɛ nɔ kunim. Kɛji nyɛnine shɛ maŋ lɛ nɔ lɛ, nyɛmaa maŋ lɛ naa la, koni nyɛfea lɛ tamɔ bɔ ni Yehowa efã lɛ. Naa, kita miwoɔ nyɛ nɛɛ. Kɛkɛ ni Yoshua wo hii tabilɔi kakalɔi ni ehala lɛ gbɛ, ni amɛyiŋ amɛtee, ni amɛyawo ka lɛ yɛ Betel kɛ Ai teŋ, yɛ Ai anaigbɛ. Yoshua te shi leebi maŋkpa ni ebua maŋbii lɛ anaa. Kɛkɛ ni lɛ kɛ Israel maŋ onukpai lɛ yi maŋ lɛ hiɛ kɛmiiya Ai. Tabilɔi fɛɛ ni kɛ Yoshua nyiɛ lɛ fã, ni amɛtee aahu kɛyashi amɛbɛŋkɛ Ai maŋ lɛ. Kɛkɛ ni amɛwa yɛ Ai kooyigbɛ he ko, ni jɔɔ kã amɛ kɛ Ai teŋ. Yoshua hala hii aaafee 50,000, ni eha amɛyawo ka yɛ Betel kɛ Ai teŋ, yɛ maŋ lɛ anaigbɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Israel tabilɔi lɛ gba ta lɛ amɛha lɛ nɛ. Amɛtabilɔi lɛ tsii mɔjwere Ai maŋ lɛ kooyigbɛ, ni fabii ni ji sɛɛbii lɛ ewo ka yɛ Ai anaigbɛ. Yoshua kpeleke shi kɛtee jɔɔ lɛŋ nakai nyɔɔŋ lɛŋ nɔŋŋ. Beni Ai maŋtsɛ lɛ na ta ni Israelbii lɛ egba lɛ, lɛ kɛ ewebii lɛ fɛɛ ni ji maŋ lɛ hii lɛ ahe fee oya, ni amɛfa mra kɛtee Yordan jɔɔ lɛ mli koni amɛkɛ Israelbii lɛ abakpe yɛ ŋa kplanaa lɛ nɔ. Shi eleee kwraa akɛ awo lɛ ka yɛ maŋ lɛ sɛɛgbɛ. Beni awoɔ ta lɛ, Yoshua kɛ Israel tabilɔi lɛ fɛɛ kwa tamɔ nɔ ni Aibii anine etsɔ amɛnɔ, ni amɛjo foi kɛtee ŋa lɛ nɔ. Kɛkɛ ni afɔ nine atsɛ Ai maŋ lɛŋ bii lɛ fɛɛ koni amɛtiu Israelbii lɛ. Beni amɛtiuɔ Yoshua kɛ ewebii lɛ, belɛ Israelbii lɛ miigbala amɛhe shi kɛmiishi amɛmaŋ lɛ. Eshwɛɛɛ nuu kome nɛkɛ yɛ Ai, ni eyaaa eyanyiɛ Israelbii lɛ asɛɛ eko. Amɛshi amɛmaŋ lɛ amɛŋmɛ shi butuu, ni amɛtiu Israelbii lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Okɛ akplɔ ni ohiɛ lɛ atsɔɔ Ai gbɛ, ejaakɛ mikɛ maŋ lɛ eha bo. Yoshua kɛ akplɔ ni ehiɛ lɛ tsɔɔ Ai gbɛ. Amrɔ nɔŋŋ ni Yoshua kpa enine mli lɛ, Israelbii tabilɔi lɛ ni eyawo ka lɛ tete shi kɛjɛ hei ni amɛteetee amɛhe yɛ lɛ, ni amɛwowoi foi kɛyabote Ai maŋ lɛŋ, ni amɛŋɔ maŋ lɛ. Oya nɔŋŋ ni amɛma maŋ lɛ naa la. Beni Ai hii lɛ yaakwɛ amɛsɛɛ lɛ, amɛna akɛ lasu miifa yɛ amɛmaŋ lɛŋ kɛmiiya ŋwɛi. Nakai be mli nɔŋŋ kɛkɛ ni Israelbii ni kwa wo foi kɛtee ŋa lɛ nɔ lɛ tsɔ amɛhe amɛwo Aibii lɛ. Ehiii Aibii lɛ foije kɛmiitsɔ biɛ loo biɛ. Beni Yoshua kɛ Israel asafo muu lɛ fɛɛ na akɛ kawolɔi lɛ eŋɔ maŋ lɛ, ni asaŋ amɛma enaa la lɛ, amɛfo amɛhe kɛ tutua Ai hii lɛ, ni amɛgbe amɛ. Israel tabilɔi lɛ ekomɛi hu fã kpo kɛjɛ maŋ lɛŋ amɛbatutua Aibii lɛ. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ wo Aibii lɛ teŋ. Mɛi komɛi yɛ amɛbiɛ, ni mɛi komɛi hu yɛ amɛbiɛ. Ni amɛgbe Aibii lɛ kɛyashi eshwɛɛɛ amɛteŋ gbɔmɔ kome ni hiɛ ka, aloo ni ena gbɛ ejo foi. Israel tabilɔi lɛ mɔ Ai maŋtsɛ lɛ hiɛkalɔ, ni amɛkɛ lɛ baha Yoshua. Beni Israelbii lɛ egbe Aibii lɛ fɛɛ yɛ ŋa lɛ nɔ he ni Aibii lɛ nyiɛ amɛsɛɛ kɛtee lɛ, no ji amɛha Aibii fɛɛ nyɔnyɔi yɛ klante naa. Amɛku amɛsɛɛ kɛba Ai maŋ lɛ mli, ni amɛbagbe mɔ fɛɛ mɔ hu ni yɔɔ jɛi. Mɛi fɛɛ ni nyɔnyɔi nakai gbi lɛ nɔ, ni ji hii kɛ yei, fee gbɔmɛi 22,000, no ji Ai maŋ muu lɛŋ bii fɛɛ. Ejaakɛ Yoshua esuuu enine ni hiɛ akplɔ ni ekɛtsɔɔ Ai maŋ lɛŋ gbɛ lɛ kɛyashi agbe Aibii fɛɛ. Kita ni Yehowa ewo Yoshua hewɔ lɛ, Israelbii lɛ ha maŋ lɛ mli kooloi kɛ nibii fɛɛ. Yoshua sha Ai maŋ lɛ, ni eha etsɔ naanɔ amaŋfɔ. Esɛŋ Ai maŋtsɛ lɛ yɛ tso ko nɔ kɛyashi gbɛkɛ naashi hulu lɛ shinyɔɔ be mli dani Yoshua fã ni ayajie maŋtsɛ lɛ gbonyo lɛ yɛ tso lɛ nɔ ni atsɛ lɛ afɔ̃ maŋ lɛ agbo lɛ naa. Ato ta ashwie Ai maŋtsɛ lɛ gbonyo lɛ nɔ, ni etsɔ gɔŋ ni ma shi kɛbashi ŋmɛnɛ. Akane mla wolo lɛ yɛ Ebal gɔŋ lɛ he. Kɛkɛ ni Yoshua ma afɔleshaa latɛ yɛ Ebal gɔŋ lɛ nɔ eha Yehowa. Ema latɛ nɛɛ bɔ pɛpɛɛpɛ ni Yehowa tsulɔ Mose wo Israelbii lɛ ehe kita lɛ. No ji bɔ ni aŋma yɛ mla wolo lɛ mli lɛ. Afɔleshaa latɛ ni akɛ tɛi muji ni ŋaalɔ dade naa esako he dã ma. Israelbii lɛ shã shãa afɔlei yɛ nɔ amɛhã Yehowa, ni amɛshã shidaa afɔlei hu. Kɛkɛ ni Yoshua kwɛ mlai ni Mose eŋma lɛ nɔ, ni eŋma mlai lɛ ahe nɔ ewo tɛi anɔ yɛ Israelbii lɛ fɛɛ ahiɛ yɛ jɛi. Kɛkɛ ni Israel muu fɛɛ, ni ji gbɔi kɛ Israel fɔmɔbii fɛɛ, kɛ amɛmaŋ onukpai lɛ, kɛ maŋ nɔkwɛlɔi lɛ, kɛ kojolɔi lɛ yabua shi yɛ kpaŋmɔ adeka lɛ ŋmawuiaŋ biɛ kɛ biɛ, yɛ Levibii osɔfoi ni tareɔ kpaŋmɔ adeka lɛ ahiɛ. Israel fã jwere Gerizim gɔŋ lɛ hiɛ, ni fã hu jwere Ebal gɔŋ lɛ hiɛ, tamɔ bɔ ni Yehowa tsulɔ Mose ewo amɛ kita eto akɛ afee kɛji abaajɔɔ Israel lɛ. Beni maŋ lɛ ebabua shi lɛ, Yoshua kane mla lɛ mli wiemɔi lɛ bluublu, no ji jɔɔmɔi lɛ kɛ loomɔi hu, bɔ ni aŋma yɛ mla wolo lɛ mli lɛ pɛpɛɛpɛ. Wiemɔ ko kwraa bɛ nibii ni Mose ewo amɛ he kita lɛ fɛɛ mli ni Yoshua kane yɛ Israel asafo lɛ, ni ji hii kɛ yei kɛ gbekɛbii kɛ gbɔi ni yɔɔ amɛteŋ lɛ fɛɛ ahiɛ etsɔɔɔ amɛ. Yitso 9. Gideon bii lɛ laka Yoshua. Majiatsɛmɛi ni yɔɔ Yordan lɛ anaigbɛ lɛ nu Israelbii akunimyeli sane lɛ. Amɛji mɛi ni yɔɔ gɔji lɛ anɔ, kɛ gɔji lɛ ajɔɔ lɛ amli, kɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ naa maji ni yɔɔ aahu kɛyashi Lebanon lɛ. Majiatsɛmɛi nɛɛ ji Hitbii, kɛ Amorbii, kɛ Kanaanbii, kɛ Perizbii, kɛ Hivbii, kɛ Yebusbii amaŋtsɛmɛi lɛ. Amɛbua amɛhe naa amɛfee ekome, koni amɛkɛ Yoshua kɛ Israel abawu ta. Shi Gibeonbii lɛ, beni amɛnu nɔ ni Yoshua efee Yeriko kɛ Ai lɛ, amɛ lɛ amɛto ŋaa. Amɛtao gbɛ nɔ niyenii, ni amɛloo kpekpei memeji, kɛ wein wolotɔi memeji ni asaŋ egblagblai ni etsirɛtsirɛ, ni atratraai amɛkɛtere tejii. Amɛgbɔmɔi lɛ, amɛwowoo tokotai memeji ni atsratsrai kɛ atadei memeji hu. Gbɛ nɔ niyenii ni amɛhiɛ lɛ tete egbi, ni asaŋ efufui. Ni amɛyi mli amɛtee Yoshua ŋɔɔ yɛ Israelbii lɛ ashitoohe lɛ yɛ Gilgal, ni amɛyakɛɛ lɛ kɛ Israelbii lɛ akɛ, Maŋsɛɛ shɔŋŋ he ko wɔjɛ wɔba nɛɛ, ni wɔba koni nyɛkɛ wɔ akpaŋ ni wɔfee ekome. Israel hii lɛ kɛɛ Gibeonbii ni eba amɛŋɔɔ lɛ akɛ, Akɔkɛ ni wɔmasɛi nɛɛ nɔŋŋ nyɛyɔɔ. Kɛji nakai ni lɛ, te feɔ tɛŋŋ ni wɔkɛ nyɛ kpaŋɔ ni wɔfeɔ ekome lɛ? Gibeonbii lɛ kɛɛ Yoshua akɛ, Wɔyɛ oshishi. Yoshua bi amɛ akɛ, Namɛi ji nyɛ, ni nɛgbɛ hu nyɛjɛ? Amɛjie Yoshua naa akɛ, Maŋsɛɛ shɔŋŋ otsuji jɛ baa nɛɛ yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hewɔ. Wɔnu ehe saji, ni ji nibii fɛɛ ni efee yɛ Egypt lɛ, kɛ nɔ ni efee Amorbii amaŋtsɛmɛi enyɔ ni yɔɔ Yordan lɛ bokagbɛ lɛ, ni ji Heshbon maŋtsɛ Sihon kɛ Bashan maŋtsɛ Og, ni hi Ashtarot lɛ. Enɛ ha wɔmaŋ onukpai lɛ kɛ wɔshikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ wo wɔ gbɛ amɛkɛɛ, Nyɛtaoa gbɛ nɔ niyenii, ni nyɛyaa koni nyɛkɛ amɛ ayakpe yɛ gbɛteŋ, ni nyɛkɛɛ amɛ akɛ, Wɔyɛ nyɛshishi, no hewɔ lɛ, nyɛkɛ wɔ akpa ŋaa. Naa bɔ ni aboloo ni wɔhiɛ lɛ efee. Afã aboloo lɛ ohoo nɔŋŋ ni wɔkɛyi gbɛ, koni wɔbaye yɛ gbɛ lɛ nɔ. Shi naa no, egbi ni asaŋ efu tete. Nɛkɛ wein wolotɔi nɛɛ hu ehee ni, beni wɔwowoo amɛmli wein lɛ. Shi naa amɛ ni amɛgblagbla. Ni wɔtadei kɛ tokotai lɛ hu etsirɛtsirɛ yɛ gbɛ ni wɔnyiɛ ni jɛkɛ tsɔ lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ ye Gibeonbii lɛ aniyenii lɛ eko, be mli ni amɛbii Yehowa koni etsɔɔ amɛ nɔ ni sa akɛ amɛfee. Yoshua here Gibeonbii nɛɛ atuu, ni ekɛ amɛ kpaŋ hu akɛ Israel efeŋ amɛ Gibeonbii lɛ efɔŋ ko. Israelbii lɛ onukpai lɛ kã Gibeonbii lɛ abɔfoi lɛ kita akɛ amɛaaye kpaŋmɔ lɛ nɔ. Beni Israelbii lɛ kɛ Gibeonbii lɛ ekpaŋ gbii etɛ sɛɛ lɛ, Israelbii lɛ nu akɛ amɛkɛ Gibeonbii lɛ jɛkɛɛɛ, amɛyɛ amɛkpokpai anɔ nɔŋŋ. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ fã nyiɛmɔ, ni gbi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, amɛyanina amɛmaji lɛ, ni ji Gibeon, kɛ Kefira, kɛ Beerot, kɛ Kiriat-Yearim. Shi Israelbii lɛ pleneee amɛ, ejaakɛ amɛmaŋ onukpai lɛ kɛ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ ekã amɛ kita. No hewɔ lɛ maŋbii lɛ wie huhuuhu amɛshi maŋ onukpai lɛ. Shi maŋ onukpai lɛ kɛɛ Israel asafo muu lɛ akɛ, Wɔna wɔkɛ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ ekã amɛ kita, ni no hewɔ lɛ wɔnyɛŋ amɛhe wɔta. Nɔ nɔŋŋ ni wɔɔfee amɛ ji, wɔkɛ amɛhe ake amɛ, bɔ ni afee ni Nyɔŋmɔ mli akafu wɔ yɛ kita ni wɔkã amɛ lɛ hewɔ. Maŋ onukpai lɛ tee nɔ amɛkɛɛ asafo lɛ akɛ, Akagbe amɛ, shi moŋ aha amɛya lai kɛ faaŋ amɛha Israel asafo lɛ fɛɛ. Ŋaa ni lumɛi lɛ wo nɛ. Kɛkɛ ni Yoshua ha atsɛ Gibeonbii lɛ kɛba, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛba ni nyɛlaka wɔ akɛ wɔkɛ nyɛteŋ jɛkɛ naakpa lɛ? Asumɔɔɔ wɔmasɛi nɛɛ nɔŋŋ nyɛyɔɔ? Enɛ hewɔ lɛ, nyɛlomɔ nyɛhe. Ni kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa nɛɛ lɛ, nyɛteŋ nyɔji baajɛ aya lai kɛ faaŋ kɛba mi-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ. Gibeonbii lɛ to he amɛha Yoshua akɛ, Agba otsuji bɔ ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ wo etsulɔ Mose shi akɛ ekɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ baaha nyɛ, ni ebaakpata shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ fɛɛ ahiɛ eha nyɛ. Sane nɛɛ ha wɔshe gbeyei, ni no ha wɔye nɛkɛ sane nɛɛ. Amrɔ nɛɛ wɔyɛ odɛŋ. Bɔ fɛɛ bɔ ni ja yɛ ohiɛ akɛ ofee wɔ lɛ, feemɔ. Nɛkɛ ji bɔ ni Yoshua fee ni ekɛjie Gibeonbii lɛ yɛ Israelbii lɛ adɛŋ koni amɛkagbe amɛ. Shi moŋ kɛjɛ nakai gbi lɛ, Yoshua fee Gibeonbii lɛ lailɛlɔi kɛ faŋyalɔi eha Israelbii lɛ. Amɛ nɔŋŋ amɛyaa lai kɛ faŋ kɛbaa ni akɛtsuɔ nii yɛ Yehowa afɔleshaa latɛ lɛ naa kɛbashi ŋmɛnɛ. Yitso 10. Aye Amorbii anɔ kunim. Yerusalem maŋtsɛ Adoni-Zedek nu akɛ Yoshua eye Ai maŋ lɛ nɔ kunim, ni ekpata hiɛ butubutu, ni asaŋ efee Ai kɛ emaŋtsɛ lɛ bɔ ni efee Yeriko kɛ emaŋtsɛ lɛ. Agbɛnɛ, enu hu akɛ Gibeonbii lɛ etee amɛkɛ Israelbii lɛ eyakpaŋ, ni amɛkɛ amɛ efee ekome, ni amɛfutu amɛ tete amɛkɛ amɛ yɛ. Beni Adoni-Zedek nu saji nɛɛ lɛ, amɛshe gbeyei naakpa. Eshishi ji akɛ, maŋ wulu ji Gibeon. Etamɔ maŋtsɛ maji lɛ eko nɔŋŋ, ni eda po fe Ai, asaŋ emli hii lɛ, kakalɔi sɔŋŋ ni. Enɛ ha Yerusalem maŋtsɛ Adoni-Zedek tsu kɛtee Hebron maŋtsɛ Hoham, kɛ Yarmut maŋtsɛ Piram, kɛ Lakish maŋtsɛ Yafia, kɛ Eglon maŋtsɛ Debir ŋɔɔ, ni ayakɛɛ amɛ akɛ, Nyɛbaa nyɛbafataa mihe, koni wɔyatutua Gibeon shikpɔŋ lɛ, ejaakɛ amɛkɛ Yoshua kɛ Israelbii lɛ eyafee ekome. No hewɔ lɛ, Amorbii amaŋtsɛmɛi enumɔ nɛɛ, ni ji Yerusalem maŋtsɛ, kɛ Hebron maŋtsɛ, kɛ Yarmut maŋtsɛ, kɛ Lakish maŋtsɛ, kɛ Eglon maŋtsɛ, bua amɛtabilɔi lɛ anaa. Kɛkɛ ni amɛto ta kɛtee koni amɛkɛ Gibeonbii ayawu. Ni amɛyagba ta kɛbɔle Gibeon maŋ lɛ he. Enɛ ha Gibeon hii lɛ tsu mɛi Yoshua ŋɔɔ yɛ eshitoohe lɛ yɛ Gilgal, ni amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Naa, Amorbii amaŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ gɔji lɛ anɔ lɛ ebua amɛhe naa ewo wɔ. No hewɔ lɛ, ofainɛ, ba mra koni obaye obua wɔ. Kaaŋmɛɛ wɔhe oha amɛ, shi otsuji ji wɔ. Enɛ hewɔ lɛ, Yoshua kɛ Israel tabilɔi kakalɔi lɛ fɛɛ kɛ amɛta lɛ fɛɛ fã kɛjɛ Gilgal kɛtee. Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Kaashe Amorbii lɛ gbeyei, ejaakɛ mijɔɔ amɛnɔ momo miha bo. Amɛteŋ mɔ ko mɔ ko nyɛŋ ohiɛ adamɔ. Yoshua kɛ tabilɔi lɛ nyiɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ kɛjɛ Gilgal, ni amɛbahɛŋ Amorbii lɛ. Yehowa ha Amorbii lɛ jija yɛ Israelbii lɛ ahiɛ, ni Israelbii lɛ gbe amɛ babaoo diɛŋtsɛ yɛ Gibeon. Asaŋ, amɛnyiɛ Amorbii lɛ asɛɛ kɛtsɔ Bet-Horon gɔŋ lɛ nɔ, ni amɛgbe amɛ kɛyashi Azeka kɛ Makeda tɔɔ. Beni Amorbii lɛ joɔ Israelbii lɛ anaa foi kɛkpelekeɔ Bet-Horon gɔŋ lɛ, Yehowa ha nyɔŋmɔŋtɛi wuji jɛ ŋwɛi bashwie Amorbii lɛ anɔ, aahu kɛyashi Azeka, ni amɛgboi. Mɛi abɔ ni tɛi nɛɛ gbe lɛ ayi fa kwraa fe mɛi ni gboi yɛ Israelbii lɛ aklante naa. Gbi nɔ ni Yehowa ha Israelbii lɛ ye Amorbii lɛ anɔ kunim nɛɛ lɛ, Yoshua kɛ Yehowa wie yɛ Israelbii lɛ fɛɛ ahiɛ, ni ekɛɛ akɛ, Hulu, wa odamɔ shi yɛ Gibeon. Nyɔɔŋtsere, bo hu wa yɛ Aiyalon jɔɔ lɛŋ. Hulu lɛ wa lɛɛlɛŋ, ni nyɔɔŋtsere lɛ hu wa kɛyashi Israelbii lɛ to amɛhe owele amɛgbe naa yɛ amɛhenyɛlɔi lɛ anɔ. Aŋma nɛkɛ sane nɛɛ yɛ Yashar wolo lɛ mli. Hulu wa edamɔ shi yɛ ŋwɛi aaafee gbi muu ni eyeee oyai ni eyanyɔ shi. Nakai gbi lɛ he nɔ bako pɛŋ dã, ni kɛjɛ no sɛɛ hu eko bako dɔŋŋ ni Yehowa ebo gbɔmɔ toi nɛkɛ. Ejaakɛ gbi lɛ Yehowa wu Israel ta lɛ eha lɛ. Ta nɛɛ sɛɛ lɛ, Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ ku amɛsɛɛ kɛba amɛshitoohe lɛŋ yɛ Gilgal. Yoshua mɔmɔ Amorbii amaŋtsɛmɛi enumɔ lɛ. Amorbii amaŋtsɛmɛi enumɔ lɛ jo foi yɛ ta lɛŋ, ni amɛyatee amɛhe yɛ tɛ kploko ni yɔɔ Makeda lɛ mli. Abatswa Yoshua adafi akɛ, ayana Amorbii amaŋtsɛmɛi enumɔ lɛ ni amɛyatee amɛhe yɛ tɛ kplo ni yɔɔ Makeda lɛ mli. No ni Yoshua fã akɛ, Nyɛyakokloa tɛi kpeteŋkpele nyɛkɛtsimɔa tɛ kplo lɛ naa, ni nyɛshĩa hii yɛ jɛi koni amɛbu maŋtsɛmɛi lɛ ahe. No sɛɛ lɛ, nyɛ lɛ nyɛkadamɔa shi, nyɛtiua henyɛlɔi lɛ, ni nyɛjea amɛsɛɛ gbɛ nyɛtswiea amɛ nii. Nyɛkaŋmɛa amɛ gbɛ ni amɛyabote amɛmaji lɛ amli, ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eha nyɛye amɛnɔ kunim momo. Yoshua kɛ Israelbii lɛ gbe amɛhenyɛlɔi Amorbii lɛ kɛyashi amɛyi tã. Shi mɛi ni na gbɛ jo foi lɛ yabote maji ni atswa gbogbo kɛfofo amɛhe lɛ amli. Kɛkɛ ni hii tabilɔi lɛ fɛɛ ku amɛsɛɛ shweshweeshwe kɛba Yoshua ŋɔɔ yɛ Makeda shitoohe lɛ. Mɔ ko mɔ ko etswaaa esɛŋ eshiii Israelbii lɛ. Yoshua fã ni ekɛɛ akɛ, Nyɛgbelea tɛ kplo lɛ naa, koni nyɛkɛ nakai maŋtsɛmɛi enumɔ lɛ abahaa mi. Afee bɔ ni Yoshua fã lɛ, ajie nakai maŋtsɛmɛi enumɔ lɛ yɛ tɛ kplo lɛ mli kɛje kpo abaha lɛ. Maŋtsɛmɛi nɛɛ ji Yerusalem maŋtsɛ lɛ, kɛ Hebron maŋtsɛ lɛ, kɛ Yarmut maŋtsɛ lɛ, kɛ Lakish maŋtsɛ lɛ, kɛ Eglon maŋtsɛ lɛ. Beni akɛ maŋtsɛmɛi nɛɛ je kpo kɛba Yoshua ŋɔɔ lɛ, Yoshua tsɛ Israel hii lɛ fɛɛ kɛbakpe. Kɛkɛ ni ekɛɛ tabilɔi ni kɛ lɛ tee ta lɛ anɔ asafoiatsɛmɛi lɛ akɛ, Nyɛtsia nyɛbaa, koni nyɛkɛ nyɛnaji abamamɔa nɛkɛ maŋtsɛmɛi nɛɛ akuɛi anɔ. Asafoiatsɛmɛi lɛ ba, ni amɛkɛ amɛnaji bamamɔ maŋtsɛmɛi lɛ akuɛi anɔ. Yoshua tee nɔ ni ekɛɛ asafoiatsɛmɛi lɛ akɛ, Nyɛkashea gbeyei, ni nyɛtsui hu akafãa. Nyɛfea kakaaka kɛ ekãa fɛɛ, ejaakɛ nɛkɛ ji bɔ ni Yehowa baafee nyɛhenyɛlɔi fɛɛ ni nyɛkɛbaawu lɛ. No sɛɛ lɛ, Yoshua tswia maŋtsɛmɛi nɛɛ nii ni egbe amɛ. Ni ekɛ amɛgbohii lɛ tsotsoro shi yɛ tsei enumɔ anɔ. Gbohii nɛɛ tsotsoro tsei lɛ anɔ kɛyashi gbɛkɛ naashi, beni hulu yaanyɔ shi, dani Yoshua ha ajie amɛ yɛ tsei lɛ anɔ, ni atsɛrɛ amɛ ashwie tɛ kplo lɛ ni amɛyatee yɛ mli lɛ nɔŋŋ mli. Kɛkɛ ni akoklo tɛi kpeteŋkpele akɛtsi tɛ kplo lɛ naa, ni eyɛ nakai kɛbashi ŋmɛnɛ. Yoshua shɔ Amorbii ashikpɔji krokomɛi hu. Nakai gbi lɛ nɔŋŋ lɛ, Yoshua yatua Makeda maŋ lɛ, ni egbe maŋtsɛ lɛ kɛ maŋ lɛ mli bii fɛɛ, eshwɛɛɛ gbɔmɔ hiɛkãalɔ kome nɛkɛ. Efee Makeda maŋtsɛ lɛ bɔ ni efee Yeriko maŋtsɛ lɛ. No sɛɛ lɛ, Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ tse mli kɛjɛ Makeda kɛtee Libna, ni eyatua Libna maŋ lɛ hu. Yehowa jɔɔ Libna kɛ emaŋtsɛ lɛ fɛɛ nɔ eha Yoshua, ni eye amɛnɔ kunim. Yoshua kɛ klante kpata gbɔmɛi fɛɛ ni yɔɔ Libna lɛ ahiɛ. Efee Libna maŋtsɛ lɛ bɔ ni efee Yeriko maŋtsɛ lɛ. Kɛkɛ ni Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ tse mli kɛjɛ Libna kɛtee Lakish, ni amɛyagba ta kɛbɔle maŋ lɛ he, ni amɛtua maŋ lɛ. Yehowa jɔɔ Lakish nɔ eha Yoshua, ni gbi ni ji enyɔ lɛ nɔ lɛ, eye nɔ kunim, ni Yoshua shɔ maŋ lɛ. Ekɛ klante kpata maŋ lɛ kɛ emli gbɔmɛi lɛ fɛɛ ahiɛ, tamɔ bɔ ni efee Libna lɛ. No be lɛ mli ni Gezer maŋtsɛ Horam fã ta kɛba ni ebawa Lakishbii lɛ. Shi Yoshua gbe lɛ kɛ emaŋbii lɛ, kɛyashi eshwɛɛɛ Gezer tabilɔ hiɛkãalɔ kome nɛkɛ. Kɛkɛ ni Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ tse mli kɛjɛ Lakish kɛtee Eglon, ni amɛyagba ta kɛbɔle maŋ lɛ he, ni amɛtua Eglon lɛ, ni amɛkɛ amɛwu. Israelbii lɛ ŋɔ maŋ lɛ gbi lɛ nɔŋŋ, kɛkɛ ni amɛfite maŋ lɛ, ni amɛkɛ klante kpata emli gbɔmɛi fɛɛ ahiɛ gbi lɛ nɔŋŋ, tamɔ bɔ ni efee Lakish lɛ. Kɛkɛ ni Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ fã kɛjɛ Eglon kɛtee Hebron, ni amɛyatua maŋ lɛ, ni amɛkɛ amɛwu. Amɛshɔ Hebron, ni amɛkɛ klante kpata Hebron maŋtsɛ kɛ maŋbii lɛ kɛ maŋ lɛ akrowai lɛ hu fɛɛ amlibii ahiɛ butuu. Eshwɛɛɛ gbɔmɔ hiɛkãalɔ kome nɛkɛ tamɔ bɔ ni efee yɛ Eglon lɛ pɛpɛɛpɛ. Ekpata maŋ lɛ kɛ emli gbɔmɛi fɛɛ ahiɛ. Agbɛnɛ Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ ku amɛsɛɛ kɛba Debir, ni amɛbatua maŋ lɛ, ni amɛkɛ amɛwu. Eye maŋ lɛ kɛ emli maŋtsɛ lɛ kɛ maŋ lɛ akrowai lɛ fɛɛ anɔ kunim. Amɛkɛ klante kpata maji lɛ kɛ gbɔmɛi fɛɛ ni yɔɔ amɛmli lɛ ahiɛ butuu. Eshwɛɛɛ gbɔmɔ hiɛkãalɔ kome nɛkɛ. Bɔ ni Yoshua fee Hebron kɛ Libna kɛ emaŋtsɛ lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ efee Debir kɛ emaŋtsɛ lɛ. No hewɔ lɛ, Yoshua ye shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ nɔ kunim, kɛjɛ gɔji lɛ anɔ kɛmɔ wuoyigbɛ shikpɔŋ lɛ, kɛbote jɔi lɛ amli aahu kɛyashwie ŋmeŋmei lɛ anɔ fɛɛ. Yoshua ye maji lɛ kɛ amɛmli maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ anɔ kunim, bɔ ni eshwɛɛɛ nɔ ko nɔ ko hiɛkãalɔ. Ekpata nɔ fɛɛ nɔ hiɛ butuu tamɔ bɔ ni Yehowa, ni ji Israel Nyɔŋmɔ lɛ, efã lɛ. Yoshua ye maji nɛɛ fɛɛ anɔ kunim, kɛjɛ Kades-Barnea kɛtee Gaza, kɛmɔ Goshen shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ, aahu kɛtee Gibeon tɔɔ. Ta shi kome ni Yoshua fã lɛ, ekɛye shikpɔji nɛɛ kɛ amɛmaŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ anɔ kunim, ejaakɛ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ji mɔ ni wo tai lɛ eha Israelbii lɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ ku amɛsɛɛ kɛba amɛshitoohe lɛ mli yɛ Gilgal. Yitso 11. Yoshua ye maŋtsɛ Yabin kɛ ehefatalɔi lɛ anɔ kunim. Beni Hazor maŋtsɛ Yabin nu kunim ni Israelbii lɛ eye lɛ he lɛ, etsu maŋtsɛmɛi srɔtoi nɛɛ aŋɔɔ: Madon maŋtsɛ Yobab, kɛ Shimron maŋtsɛ lɛ, kɛ Akshaf maŋtsɛ lɛ, kɛ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ kooyigbɛ gɔji ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ Yordan jɔɔ lɛ mli yɛ Galilea kpaakpo lɛ wuoyigbɛ lɛ, kɛ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ gɔji lɛ ashishi lɛ, kɛ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ Dor ŋshɔnaa yɛ anaigbɛ lɛ. Etsu Kanaanbii ni yɔɔ Yordan faa lɛ bokagbɛ kɛ anaigbɛ hu lɛ fɛɛ, kɛ Amorbii lɛ, kɛ Hitbii lɛ, kɛ Perizbii lɛ, kɛ Yebusbii ni yɔɔ gɔji lɛ anɔ lɛ, kɛ Hivbii ni yɔɔ Hermon gɔŋ lɛ shishi yɛ Mizpa shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hu aŋɔɔ. Kɛkɛ ni maŋtsɛmɛi nɛɛ fɛɛ fã kɛba kɛ amɛkpɔŋɔi kɛ tashwilii babaoo diɛŋtsɛ. Amɛyi fa babaoo okɛ ŋshɔnaa shia. Maŋtsɛmɛi nɛɛ fɛɛ anaa bakpe shi yɛ Merom faa lɛ naa, koni amɛkɛ Israelbii lɛ abawu. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Ka Kaashe amɛ gbeyei, ejaakɛ wɔ be ni aaashɛ nɛkɛ be mli lɛ, maha amɛ fɛɛ amɛnyɔnyɔi yɛ Israelbii ahiɛ. Nyɛfolɔa amɛkpɔŋɔi lɛ anane sɛɛ fai lɛ, ni nyɛshãa amɛtashwiilii lɛ. No hewɔ lɛ, Yoshua kɛ Israelbii lɛ fɛɛ bahɛŋ amɛhenyɛlɔi lɛ yɛ Merom faa lɛ toi. Yehowa jɔɔ henyɛlɔi lɛ anɔ eha Israelbii lɛ, ni amɛye amɛnɔ kunim. Israelbii lɛ gbe amɛ, ni asaŋ amɛtiu amɛ kɛtee Sidon, yɛ Misrefot-Maim tɔɔ. Yɛ bokagbɛ lɛ, Israelbii lɛ tiu henyɛlɔi lɛ kɛyashɛ Mizpa jɔɔ lɛ mli tɔɔ, ni amɛgbe amɛ kɛyashi eshwɛɛɛ gbɔmɔ hiɛkãalɔ kome nɛkɛ. Yoshua fee henyɛlɔi nɛɛ bɔ ni Yehowa fã lɛ akɛ efee lɛ. Efɔlɔ amɛkpɔŋɔi lɛ anane sɛɛ fai lɛ, ni eshã amɛtashwiilii lɛ hu. Enɛ sɛɛ lɛ, Yoshua ku esɛɛ kɛtee, ni eyaŋɔ Hazor maŋ lɛ, ni egbe emli maŋtsɛ lɛ, ejaakɛ nakai be lɛ mli lɛ, Hazor ji jɛi kpokpai lɛ anɔ maŋtsɛyelihei lɛ fɛɛ kwa yitso. Israelbii lɛ kɛ klante gbe Hazor mli gbɔmɛi fɛɛ, eshwɛɛɛ gbɔmɔ hiɛkãalɔ kome nɛkɛ. Ni no sɛɛ lɛ, Israelbii lɛ ma Hazor maŋ lɛ naa la, ni amɛshã. Yoshua ŋɔ maŋtsɛmɛi lɛ amaji lɛ fɛɛ, ni emɔmɔ amɛmli maŋtsɛmɛi lɛ hu, ni akɛ klante gbe amɛ, tamɔ bɔ ni Yehowa tsulɔ Mose fã lɛ. Shi maji fɛɛ ni jwere ŋmeŋmei anɔ lɛ, Yoshua eshãaa amɛmli eko eko akɛ ja Hazor pɛ. Israelbii lɛ ha maji lɛ amli bii lɛ anibii fɛɛ kɛ amɛkooloi hu amɛha amɛhe. Asaŋ, amɛkɛ klante gbe maji lɛ amli gbɔmɛi kɛyashi amɛkpatamɔ fɛɛ mɔ hiɛ. Amɛshwɛɛɛ gbɔmɔ hiɛkãalɔ kome nɛkɛ. Bɔ ni Yehowa wo etsulɔ Mose kita lɛ, nakai nɔŋŋ Mose hu wo Yoshua kita lɛ, ni nakai pɛpɛɛpɛ Yoshua fee. Nii fɛɛ ni Yehowa wo he kita lɛ, Yoshua shiii mli eko eko ni etsuuu he nii. Shikpɔŋ ni Yoshua shɔ̃ lɛ. Yoshua shɔ̃ shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ, ni ji gɔji lɛ anɔ shikpɔŋ lɛ, kɛ wuoyigbɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ, kɛ Goshen shikpɔŋ lɛ fɛɛ, kɛ ŋa nɔ shikpɔŋ lɛ kɛ amɛjɔɔ mli shikpɔŋ kplanaa lɛ. Shikpɔŋ ni Yoshua shɔ̃ lɛ kã shi kɛjɛ Har gɔŋ lɛ ni woɔ ehe nɔ kɛyaa Seir kpokpaa anɔ lɛ he, kɛyashi Baal-Gad yɛ Lebanon jɔɔ lɛ mli, yɛ Hermon gɔŋ lɛ shishi. Yoshua mɔmɔ shikpɔji nɛɛ anɔ maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ, ni etswia amɛ nii, ni egbe amɛ. Yoshua kɛ nɛkɛ maŋtsɛmɛi nɛɛ fɛɛ wu ta be babaoo. Kɛjɛ Hivbii, ni ji Gibeonbii lɛ asɛɛ lɛ, maŋ ko maŋ ko kwraa bɛ ni emlibii lɛ kɛ Israelbii lɛ kpaŋ kɛfee ekome. No hewɔ lɛ, maji krokomɛi lɛ fɛɛ lɛ, ta Israelbii lɛ wu ni amɛkɛna. Ejaakɛ Yehowa nine naa nitsumɔ nɛ, akɛ eha maji lɛ amlibii lɛ kpliŋ amɛtsui, bɔ ni afee ni amɛ kɛ Israelbii lɛ awu ta, koni atsɔ no nɔ amɛkpata amɛhiɛ ni mɔbɔnalɛ bɛ mli, tamɔ bɔ ni Yehowa fã Mose lɛ. Yoshua fã ta nakai be lɛ mli, ni etee eyabule Anakbii lɛ ashwiei lɛ shishi yɛ gɔji lɛ anɔ hei ni amɛyɔɔ lɛ, ni ji Hebron kɛ Debir kɛ Anab kɛ Yuda gɔji lɛ anɔ fɛɛ, kɛ Israel gɔji lɛ hu fɛɛ anɔ. Ekpata amɛ kɛ amɛmaji lɛ fɛɛ ahiɛ butuu. Anakbii nɛɛ ateŋ mɔ kome nɛkɛ eshwɛɛɛ hiɛkãalɔ yɛ Israelbii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ. Gaza kɛ Gat kɛ Ashdod pɛ ji hei ni eshwɛ mɛi komɛi yɛ. Yoshua ŋɔ shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ tswɛm, tamɔ bɔ ni Yehowa ekɛɛ Mose eto lɛ pɛpɛɛpɛ. Ni Yoshua ja shikpɔŋ lɛ eha Israel akutsei lɛ akɛ amɛnɔ, koni amɛhi nɔ. Agbɛnɛ, taitai lɛ asɛɛ fo, ni shikpɔŋ lɛ nɔ jɔ. Yitso 12. Maŋtsɛmɛi ni Mose ye amɛnɔ kunim. Israelbii lɛ ye maŋtsɛmɛi nɛɛ anɔ kunim, ni amɛŋɔ amɛshikpɔŋ ni yɔɔ Yordan jɔɔ lɛ mli kɛtee kooyigbɛ aahu kɛyanina Hermon gɔŋ lɛ. Maŋtsɛmɛi nɛɛ ateŋ mɔ kome ji Sihon, Amorbii amaŋtsɛ lɛ ni hi shi yɛ Heshbon lɛ. Emaŋtsɛyeli shikpɔji lɛ ateŋ eko ji kɛjɛ Aroer, ni kã Yordan jɔɔ shikpɔŋ lɛ naa lɛ, kɛmɔ Arnon jɔɔ lɛ teŋ maŋ lɛ, kɛyanina Yabok faa lɛ ni ji Amonbii lɛ ahusu lɛ tɔɔ. Shikpɔŋ nɛɛ feɔ Gilead shikpɔŋ tso muu lɛ fã. Maŋtsɛ Sihon nɛɛ nɔŋŋ shikpɔŋ ji Yordan jɔɔ lɛ mli shikpɔŋ ni kã shi kɛjɛ Bet-Yeshimot wuoyi yɛ Galilea kpaakpo lɛ bokagbɛ kɛyashwie Pisga gɔŋ lɛ shishi lɛ. Maŋtsɛ kome ko hu ji Bashan maŋtsɛ Og, hii oblaŋi gojogojoo ni shwɛ lɛ ateŋ eko ji lɛ. Eye emaŋtsɛ lɛ yɛ Ashtarot kɛ Edrei, ni enɔyeli shikpɔji lɛ ekomɛi ji Hermon gɔŋ lɛ, kɛ Saleka, kɛ Bashan muu fɛɛ, kɛyashi Geshurbii lɛ, kɛ Maakatbii lɛ ahusu lɛ anaa. Lɛ nɔŋŋ eshikpɔŋ ji Gilead shikpɔŋ lɛ fã ni kã shi kɛyashi Heshbon maŋtsɛ Sihon husu lɛ naa. Yehowa tsulɔ Mose kɛ Israelbii lɛ ye maŋtsɛmɛi enyɔ nɛɛ anɔ kunim, ni Mose kɛ maŋtsɛmɛi nɛɛ ashikpɔji lɛ ha Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ Manase akutso lɛ fã akɛ amɛnɔ. Maŋtsɛmɛi ni Yoshua ye amɛnɔ kunim. Yoshua kɛ Israelbii lɛ ye shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi fɛɛ anɔ kunim. No ji maŋtsɛmɛi ni yɔɔ Yordan anaigbɛ kɛjɛ Baal-Gad yɛ Lebanon jɔɔ lɛ mli kɛyanina Halak gɔŋ lɛ yɛ wuoyigbɛ yɛ Edom masɛi. Yoshua jara maŋtsɛmɛi nɛɛ ashikpɔji lɛ eha Israel akutsei lɛ akɛ amɛnɔ. Shikpɔji ni ajara nɛɛ ekomɛi ji gɔji anɔ shikpɔŋ lɛ kɛ anaigbɛ shikpɔŋ lɛ ashishi shikpɔŋ kplanaa lɛ kɛ Yordan jɔɔ lɛ ni ji wuoyigbɛ lɛ. Shikpɔŋ nɛɛ nɔ Hivbii lɛ kɛ Amorbii lɛ kɛ Kanaanbii lɛ kɛ Perizbii lɛ kɛ Hivbii lɛ kɛ Yebusbii lɛ hi. Israelbii lɛ ye maŋtsɛmɛi ni agbɛi baa nɛɛ anɔ kunim: Yeriko maŋtsɛ, kɛ Ai ni bɛŋkɛ Betel maŋtsɛ, kɛ Yerusalem maŋtsɛ, kɛ Hebron maŋtsɛ. Mɛi komɛi hu ji Yarmut maŋtsɛ, kɛ Lakish maŋtsɛ, kɛ Eglon maŋtsɛ, kɛ Gezer maŋtsɛ. Agbɛnɛ kɛ Debir maŋtsɛ kɛ Geder maŋtsɛ lɛ. Maŋtsɛmɛi lɛ ekomɛi hu ji Horma maŋtsɛ kɛ Arad maŋtsɛ kɛ Libna maŋtsɛ kɛ Adulam maŋtsɛ kɛ Makeda maŋtsɛ kɛ Betel maŋtsɛ kɛ Tapua maŋtsɛ kɛ Hefer maŋtsɛ. Mɛi komɛi hu ji Afek maŋtsɛ kɛ Lasharon maŋtsɛ kɛ Madon maŋtsɛ kɛ Hazor maŋtsɛ kɛ Shimron Meron maŋtsɛ kɛ Akshaf maŋtsɛ, agbɛnɛ kɛ Taanak maŋtsɛ kɛ Megido maŋtsɛ kɛ Kedesh maŋtsɛ kɛ Yokneam maŋtsɛ ni yɔɔ Karmel shishi lɛ, kɛ Dor maŋtsɛ ni hi Nafat Dor lɛ, kɛ Goiim ni yɔɔ Galilea lɛ maŋtsɛ, kɛ Tirza maŋtsɛ. Maŋtsɛmɛi nɛɛ fɛɛ ayibɔ fee 31. Yitso 13. Shikpɔŋ ni eshwɛ ni abaaŋɔ. Beni Yoshua egbɔ lɛ, Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Ogbɔ, ni oye afii pii. Shi shikpɔŋ ni yɔɔ lolo ni sa akɛ aŋɔ lɛ fa. Shikpɔji ni eshwɛ lɛ ji enɛɛmɛi: Filistibii ashikpɔŋ lɛ fɛɛ, kɛ Geshurbii lɛ hu anɔ lɛ, ni ji kɛjɛ Sihor faa lɛ naa yɛ Ijipt gboklɛ lɛ, kɛtee kɛyashi Ekron husu lɛ naa, he ni abuɔ akɛ Kanaanbii ashikpɔŋ lɛ. Filistibii lɛ amaŋtsɛmɛi enumɔ, ni ji Gaza maŋtsɛ, kɛ Ashdod maŋtsɛ, kɛ Ashkelon maŋtsɛ, kɛ Gat maŋtsɛ, kɛ Ekron maŋtsɛ yɛ jɛi, kɛ Avimbii ashikpɔŋ lɛ hu. Yɛ wuoyigbɛ lɛ, Kanaanbii ashikpɔŋ lɛ fɛɛ, kɛ Meara, ni ji Sidonbii anɔ mli lɛ, kɛyashi Afek kɛ Amorbii ahusu lɛ naa fata he. Ekomɛi hu ji Gebalibii ashikpɔŋ lɛ, kɛ Lebanon muu fɛɛ kɛtee bokagbɛ, kɛjɛ Baal-Gad yɛ Hermon gɔŋ lɛ wuoyigbɛ kɛyashi he ni atsɔɔ kɛyaa Hamat lɛ. Sidonbii ashikpɔŋ lɛ ni kã shi kɛjɛ Lebanon gɔji lɛ anɔ kɛyashi Misrefot-Maim lɛ hu fata he. Mi diɛŋtsɛ mibashwie gbɔmɛi nɛɛ yɛ Israelbii lɛ ahiɛ. Bo lɛ fɔ̃ oshiki lɛ kɛkɛ, koni okɛja shikpɔŋ lɛ oha Israelbii lɛ, koni etsɔ amɛnɔ tamɔ bɔ ni mifã bo lɛ. Jaa shikpɔŋ nɛɛ oha Israel akutsei nɛɛhu lɛ kɛ Manase akutso lɛ fã ni eshwɛ lɛ, koni etsɔ amɛnɔ. Bɔ ni aja shikpɔŋ ni kã Yordan bokagbɛ lɛ aha. Manase akutso lɛ fã kome kɛ Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ ena amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ momo yɛ Yordan lɛ bokagbɛ tamɔ bɔ ni Yehowa tsulɔ Mose kɛha amɛ lɛ. Amɛna kɛjɛ Aroer ni ji Arnon jɔɔ lɛ naa shikpɔŋ lɛ, kɛ maŋ wulu ni kã jɔɔ lɛ teŋ lɛ, kɛ gɔŋ yiteŋ shikpɔŋ kplanaa lɛ fɛɛ, kɛjɛ Medeba aahu kɛyashi Dibon. Agbɛnɛ amɛna Amorbii amaŋtsɛ Sihon ni ye emaŋtsɛ lɛ yɛ Heshbon lɛ shishi maji lɛ fɛɛ, kɛyashi Amonbii lɛ ahusu lɛ nɔ. Amɛ nɔŋŋ akɛ Gilead kɛ Gesurbii kɛ Maakatbii ashikpɔŋ lɛ kɛ Arnon gɔŋ lɛ fɛɛ kɛ Bashan fɛɛ kɛyashi Saleka hu ha. Akɛ maŋtsɛ Og maŋtsɛyeli shikpɔji lɛ ni yɔɔ Bashan lɛ fɛɛ shi nɔ ha amɛ, ejaakɛ Og ji Ashtarot kɛ Edrei nɔ maŋtsɛ. Lɛ ji hii oblaŋi gojogojoo ni Mose ye amɛnɔ kunim, ni eshwie amɛ lɛ ateŋ mɔ ni shwɛ. Shi Israelbii lɛ eshwieee Gesurbii lɛ kɛ Maakatbii lɛ. No hewɔ lɛ, Gesurbii lɛ kɛ Maakatbii lɛ futu Israelbii lɛ kɛhi shi kɛbashi ŋmɛnɛ. Levibii akutso lɛ kɛkɛ ni Mose haaa amɛ amɛkɔkrɔɔ amɛshikpɔŋ akɛ amɛgbɛfaŋnɔ. Afɔlei ni akɛ la shãa kɛhaa Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ji Levibii lɛ agbɛfaŋnɔ ni aha amɛ tamɔ bɔ ni Mose ekɛɛ amɛ eto lɛ. Shikpɔŋ ni akɛha Rubenbii lɛ. Mose ha Rubenbii akutso lɛ amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Amɛshikpɔŋ lɛ ji Aroer ni ji Arnon jɔɔ lɛ, kɛ maŋ wulu lɛ ni kã jɔɔ lɛ teŋ lɛ, kɛ gɔŋ yiteŋ shikpɔŋ kplanaa lɛ fɛɛ ni yɔɔ Medeba lɛ, kɛ agbɛnɛ Heshbon kɛ eshishi maji lɛ fɛɛ ni jwere gɔŋ yiteŋ shikpɔŋ kplanaa lɛ nɔ lɛ. Maji nɛɛ ji Dibon, kɛ Bamot Baal, kɛ Beer Baal Meon, kɛ Yahaz, kɛ Kedemot, kɛ Mefaat, kɛ Kiriataim, kɛ Sibma, kɛ Zeret Shahar, ni kã jɔɔ lɛ he gɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛ Bet-Peor, kɛ Pisga gɔŋ lɛ hiɛ shi shikpɔji lɛ kɛ Bet-Yeshimot. Maji lɛ fɛɛ ni jwere gɔŋ yiteŋ shikpɔŋ kplanaa lɛ nɔ lɛ, kɛ Amorbii amaŋtsɛ Sihon ni ye emaŋtsɛ yɛ Heshbon lɛ shikpɔji lɛ hu fɛɛ baje Rubenbii ashikpɔŋ lɛ mli. Mose ji mɔ ni ye Amorbii amaŋtsɛ Sihon nɛɛ nɔ kunim. Eye Midian lumɛi Evai kɛ Rekem kɛ Zur kɛ Hur kɛ Reba, ni ji maŋtsɛ Sihon shishi lumɛi ni hii shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ fɛɛ anɔ kunim. Israelbii lɛ gbe Bileam, Beor bi lɛ, ni ji klamɔ lɛ, hu amɛshi mɛi ni nyɔnyɔi yɛ ta mli lɛ anɔ. No hewɔ lɛ, Yordan faa lɛ tsɔ Rubenbii lɛ ahusu, ni shikpɔŋ nɛɛ kɛ emli maji kɛ akrowai lɛ fɛɛ tsɔ Rubenbii lɛ agbɛfaŋnɔ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Shikpɔŋ ni akɛha Gadbii lɛ. Mose ha Gadbii lɛ hu shikpɔŋ lɛ eko akɛ amɛgbɛfaŋnɔ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Eha amɛ kɛjɛ Yazer shikpɔŋ lɛ kɛ maji fɛɛ ni yɔɔ Gilead lɛ kɛmɔ Amonbii lɛ ashikpɔŋ lɛ fã kɛyashi Aroer ni kã Raba bokagbɛ lɛ nɔ. Ekɛ kɛjɛ Hesbon kɛyashi Ramat Mizpa kɛ Betonim hu ha amɛ nɔŋŋ. Agbɛnɛ hu, eha amɛ kɛjɛ Mahanaim kɛyashi Debir husu lɛ nɔ, kɛ Yordan jɔɔ lɛ mli maji lɛ, ni ji Bet-Haran kɛ Bet-Nimra kɛ Sukoth kɛ Zafon kɛ Heshbon maŋtsɛ Sihon shikpɔŋ ni eshwɛ lɛ. Shikpɔŋ lɛ kã shi kɛjɛ Yordan lɛ naa akɛ husu kɛtee Galilea kpaakpo lɛ shishigbɛ, he ni kpaakpo lɛ naa yataa yɛ lɛ, yɛ Yordan lɛ bokagbɛ. Shikpɔŋ kɛ enɔ maji wuji kɛ akrowai fɛɛ ni Gadbii lɛ na yɛ amɛwekui lɛ anaa akɛ amɛgbɛfaŋnɔ lɛ nɛ. Shikpɔŋ ni akɛha Manasebii yɛ bokagbɛ lɛ. Mose ha Manasebii akutso lɛ fã kome amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ koni etsɔ akutso nɛɛ mli wekui lɛ anɔ. Amɛshikpɔŋ lɛ kã shi kɛjɛ Mahanaim, ni shikpɔŋ nɛɛ kɔɔ Bashan shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ, ni ji Bashan maŋtsɛ Og shikpɔŋ lɛ, kɛ Yair maji 60 lɛ fɛɛ ni yɔɔ Bashan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛ Gilead shikpɔŋ lɛ fã, kɛ agbɛnɛ Ashtarot kɛ Edrei, ni ji Bashan maŋtsɛ Og maŋtsɛyeli he lɛ mli maji wuji lɛ. Akɛ shikpɔŋ nɛɛ ha Manase bi Makir shwiei yɛ amɛwekui lɛ anaa akɛ Manasebii akutso lɛ fã lɛ gbɛfaŋnɔ. Belɛ nɛkɛ ji bɔ ni Mose ja Moab shikpɔŋ lɛ kɛ ŋa kplanaa ni yɔɔ Yordan lɛ sɛɛ, yɛ Yeriko bokagbɛ lɛ, eha Israelbii lɛ akɛ amɛgbɛfaŋnɔ lɛ. Shi Levibii lɛ, Mose haaa amɛ shikpɔŋ lɛ eko. Amɛ lɛ afɔlei ni akɛbahaa Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ji amɛgbɛfaŋnɔ ni amɛyɔɔ. Nakai ji bɔ ni Mose ha amɛnu shishi. Yitso 14. Bɔ ni aja shikpɔŋ ni kã Yordan anaigbɛ lɛ aha. Israelbii lɛ agbɛfaŋ nii ni amɛna yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, bɔ ni osɔfo Eleazar kɛ Yoshua, Nun bi lɛ, kɛ Israelbii lɛ akutseiatsɛmɛi onukpai lɛ tsɔ ja ha amɛ nɛ. Oshiki ji nɔ ni afɔ akɛja akutsei nɛɛhu kɛ fã lɛ agbɛfaŋ nii lɛ aha amɛ, tamɔ bɔ ni Yehowa tsɔ Mose nɔ ewo amɛhe kita lɛ. Ejaakɛ Mose eha akutsei enyɔ kɛ fã lɛ amɛgbɛfaŋ nɔ momo yɛ Yordan lɛ sɛɛ. Shi Levibii lɛ, amɛ lɛ ahaaa amɛ amɛkɔkrɔɔ amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ko yɛ nii ni aja lɛ mli. Akutsei enyɔ jɛ Yosef mli, amɛji Manase kɛ Efraim. Ahaaa Levibii lɛ amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ pɔtɛɛ ko akɛ ja maji ni amɛaahi amɛmli kɛ maji lɛ ahe shikpɔji ni amɛkooloi ana nɔ jwɛi amɛye, ni amɛgbɔmɛi lɛ hu amɛaana nɔ nii amɛye. Bɔ ni Yehowa wo Mose kita lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ Israelbii lɛ fee kɛja shikpɔŋ lɛ amɛha amɛhe. Akɛ Hebron ha Kaleb. Gbi ko lɛ, Yuda akutso lɛ mli bii lɛ ba Yoshua ŋɔɔ yɛ Gilgal, ni amɛteŋ mɔ kome ni ji Kaleb, Kenaznyo Yefune bi lɛ, kɛ sane bafɔ Yoshua hiɛ akɛ: Ookai wiemɔ ni Yehowa kɛ Nyɔŋmɔ gbɔmɔ Mose wie yɛ mihewɔ kɛ bo hu ohewɔ yɛ Kadesh-Barnea lɛ. Miye afii 40 beni Yehowa tsulɔ Mose tsu mi kɛjɛ Kadesh-Barnea akɛ miyasra shikpɔŋ lɛ. Miku misɛɛ mibabɔle nɔ ni miyana anɔkwale mli kɛjɛ mitsuiŋ. Nyɛmimɛi lɛ ni kɛ mi tee lɛ bafa maŋ lɛ tsui. Shi mi lɛ, mibo Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ lɛ toi kɛwula shi. Enɛ ha Mose kã kita nakai gbi lɛ, ni ekɛɛ akɛ, Naa, shikpɔŋ lɛ ni onane eyanyiɛ nɔ lɛ atsɔ bo kɛ obii agbɛfaŋ nɔ kɛya naanɔ, ejaakɛ obo Yehowa mi-Nyɔŋmɔ lɛ toi kɛwula shi. Yehowa eha miyi ena wala tamɔ bɔ ni ekɛɛ lɛ, afii 45 nɛɛ fɛɛ, kɛjɛ beyinɔ ni ekɛ Mose wie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, beni Israelbii lɛ nyiɛ shia ŋa lɛ nɔ lɛ. Naa, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ miye afii 85. Kɛlɛ, miyɛ gbɔmɔtso hewalɛ tamɔ miyɔɔ beni Mose tsu mi lɛ. Tawuu gbɛfaŋ ni jio, yaa kɛba kɛkɛ gbɛfaŋ ni jio, hewalɛ ni miyɔɔ yɛ gbɔmɔtso mli nakai be lɛ mli lɛ, nakai hewalɛ nɔŋŋ miyɔɔ ŋmɛnɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ okɛ nɛkɛ gɔŋ nɛɛ nɔ shikpɔŋ lɛ aha mi, nɔ ni Yehowa wo shi yɛ he nakai gbi lɛ. Nakai bo diɛŋtsɛ onuko toi akɛ Anakbii lɛ ji mɛi ni yɔɔ jɛi, yɛ maji wuji ni atswa gbogbo awo amɛhe akɛwaje amɛ lɛ mli. Ekolɛ Yehowa aaaye abua mi koni mashwie amɛ yɛ jɛi tamɔ bɔ ni Yehowa ekɛɛ lɛ. Kɛkɛ ni Yoshua jɔɔ Kaleb, ni ekɛ Hebron ha Kaleb, Yefune bi lɛ, akɛ egbɛfaŋ nɔ. No hewɔ lɛ Hebron tsɔ Kaleb, Yefune, Keniznyo lɛ bi lɛ, gbɛfaŋ nɔ kɛbashi ŋmɛnɛ. Ejaakɛ ebo Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, toi kɛwula shi. Sa lɛ, Hebron gbɛi ji Kiriat-Arba, eshishi ji Arba maŋ. Arba nɛɛ ji Anakbii lɛ ateŋ gbɔmɔ wulu fe fɛɛ. Kɛkɛ ni taitai lɛ asɛɛ fo, ni shikpɔŋ lɛ nɔ jɔ. Yitso 15. Shikpɔŋ ni akɛha Yudabii lɛ. Shikpɔŋ ni akɛha Yudabii lɛ akutso lɛ akɛ amɛgbɛfaŋ nɔ yɛ amɛwekui lɛ anaa lɛ, eka shi kɛtee aahu kɛyashɛ Edom husu lɛ nɔ, yɛ Zin ŋa lɛ wuoyigbɛ naagbee he fe fɛɛ lɛ. Amɛshikpɔŋ nɛɛ wuoyigbɛ husu lɛ jɛ ŋoo ŋshɔ lɛ naagbee he lɛ, yɛ blei ni ka wuoyigbɛ lɛ naa, ni etsɔ Akrabim gɔji lɛ ateŋ gbɛ lɛ wuoyigbɛ kɛfo mli kɛtsɔ Zin kɛyaje Kadesh-Barnea wuoyigbɛ. Kɛkɛ ni husu lɛ shara Hezron he kɛtee Adar, ni elɔgɔ kɛtee Karka. Kɛjɛ biɛ lɛ, husu lɛ tsɔ Azmon kɛtee Ijipt faa lɛ naa, ni enaa yata yɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ naa. Enɛ ji Yudabii lɛ ashikpɔŋ lɛ wuoyigbɛ husu lɛ. Bokagbɛ husu lɛ ji ŋoo ŋshɔ lɛ kɛlɛ, kɛyashi he ni Yordan lɛ kɛ enaa woɔ ŋoo ŋshɔ lɛ mli yɛ lɛ. Kooyigbɛ husu lɛ jɛ blei ni yɔɔ he ni Yordan lɛ kɛ enaa woɔ ŋoo ŋshɔ lɛ mli yɛ lɛ. Kɛjɛ biɛ lɛ, husu lɛ tee Bet-Hogla, kɛkɛ ni etsɔ Bet-Araba kooyigbɛ, kɛtee Ruben bi Bohan lɛ tɛ lɛ he. Husu lɛ wo ehe nɔ kɛjɛ Akor jɔɔ lɛ mli, kɛtee Debir, ni edɔ eyi kɛtsɔ kooyigbɛ kɛtee Gilgal, ni kwɛɔ Adumim gɔji ateŋ gbɛ lɛ ni yɔɔ jɔɔ lɛ wuoyigbɛ lɛ hiɛ lɛ. Kɛkɛ lɛ husu lɛ shara En-Shemesh nuhiŋmɛi lɛ ahe, ni ekɛ enaa yawo Rogel nubu lɛ mli. Husu lɛ tsa nɔ ekoŋŋ kɛtsɔ Hinom jɔɔ lɛ mli, yɛ gɔŋ ni Yebusbii amaŋ ni ji Yerusalem lɛ ma nɔ lɛ wuoyigbɛ, ni ewo ehe nɔ kɛtee gɔŋ ni ye Hinom jɔɔ lɛ hiɛ lɛ yiteŋ anaigbɛ, yɛ he ni Refaim jɔɔ lɛ naa yataa yɛ, yɛ kooyigbɛ lɛ. Agbɛnɛ husu lɛ ka shi kɛjɛ gɔŋ lɛ yiteŋ kɛtee Neftoa nuhiŋmɛii lɛ ahe. Kɛjɛ jɛi lɛ, etse mli kɛtsɔ Efron gɔŋ lɛ nɔ maji lɛ ahe, ni edɔ eyi kɛtee Baala, ni ji Kiriat-Yearim. Elɔgɔ kɛjɛ Baala kɛtsɔ anaigbɛ yɛ Edom gɔji ashikpɔŋ lɛ he kɛtee Yearim gɔŋ lɛ, ni atsɛɔ lɛ Kesalon hu lɛ kooyigbɛ. Ekpeleke shi kɛtee Bet-Shemesh ni eshara Timna he kɛho. Husu lɛ tse mli ni enyiɛ gɔŋ lɛ ni yɔɔ Ekron kooyigbɛ lɛ masɛi kɛtee Shikeron. No sɛɛ lɛ etsɔ Baala gɔŋ lɛ nɔ kɛyaje Yamnia ni enaa yamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ. Ŋshɔ nɛɛ nɔŋŋ ji Yudabii lɛ anaigbɛ husu lɛ. Enɛ ji Yudabii lɛ awekui lɛ ashikpɔŋ lɛ husu. Kaleb ye Hebron kɛ Debir nɔ kunim. Yoshua ha Kaleb, Yefune bi lɛ, egbɛfaŋ shikpɔŋ yɛ Yudabii lɛ ateŋ, tamɔ bɔ ni Yehowa efa lɛ Yoshua lɛ. Maŋ ni eha Kaleb lɛ ji Hebron, ni atsɛɔ lɛ Kiriat-Arba hu lɛ. Anak nɛɛ, etsɛ gbɛi akɛwo Kiriat-Arba nɛɛ. Kaleb shwie Anak shwiei etɛ lɛ, ni ji Sheshai, kɛ Ahiman, kɛ Talmai, kɛjɛ Hebron. Kɛkɛ ni Kaleb fa kɛjɛ Hebron, ni etee ekɛ Debirbii lɛ yawu. Sa lɛ, Debir gbɛi ji Kiriat-Sefer. Kaleb wo shi ekɛɛ akɛ, Mɔ ni aaanyɛ ayatua Kiriat-Sefer ni eshɔ̃ maŋ lɛ, mikɛ mibiyoo Aksa baaha lɛ gbala. Kɛkɛ ni Kaleb nɔŋŋ nyɛmi nuu gbekɛ, Kenaz Otniel, fã ta kɛtee ni eyaŋɔ Debir maŋ lɛ. No hewɔ lɛ Kaleb kɛ ebiyoo Aksa ha Otniel gbala. Beni Aksa tee ewu Otniel ŋɔɔ lɛ, Otniel wo Aksa yiŋ akɛ ebi etsɛ Kaleb koni efo shikpɔŋ ko eha lɛ. Beni Aksa shɛ etsɛ ŋɔɔ ni ejɛ teji ni eta nɔ lɛ nɔ eyi shi lɛ, Kaleb bi lɛ akɛ, Aksa, mɛni he hiaa bo? Aksa jie naa akɛ, Oha mi shikpɔŋ yɛ wuoyigbɛ shikpɔŋ gbiŋ lɛ nɔ. Ha mi nubui hu ofata he akɛ gbɛwoo nii. Kɛkɛ ni Kaleb ha Aksa nubui ni yɔɔ gɔŋ nɔ kɛ nubui ni yɔɔ jɔɔ mli hu. Yudabii lɛ amaji wuji lɛ. Yudabii akutso lɛ mli wekui lɛ maji ni aha amɛ lɛ agbɛi baanɛ. Yudabii lɛ akutso lɛ mli bii lɛ, amɛmaji wuji ni yaye wuoyigbɛ kwraa kɛyaa Edom husu lɛ naa ji Kabzeel kɛ Eder kɛ Yagur kɛ Kina kɛ Dimona kɛ Adada kɛ Kedesh kɛ Hazor kɛ Itnan. Maji lɛ ekomɛi hu ji Zif kɛ Telem kɛ Bealot kɛ Hazor-Hadata kɛ Keriot-Hezro ni ji Hazor, kɛ Amam kɛ Shama kɛ Molada. Maji lɛ ekrokomɛi hu ji Hazar-Gada kɛ Heshmon kɛ Bet-Pelet kɛ Hazar-Shual kɛ Beer-Sheba kɛ Bizotia kɛ Baala kɛ Yim kɛ Ezem. Yudabii lɛ nɔŋŋ amaji wuji krokomɛi hu ji Eltolad kɛ Kesil kɛ Horma kɛ Ziklag kɛ Madmana kɛ Sansana, agbɛnɛ kɛ Leboa kɛ Shilim kɛ Ain kɛ Rehum. Maji lɛ fɛɛ fee 29 kɛ amɛhe akrowai hu. Ŋa nɔ shikpɔŋ lɛ maji lɛ ji Eshtaol kɛ Zora kɛ Ashna, Zanoa kɛ En-Ganim kɛ Tapua kɛ Enam kɛ Yarmut kɛ Adulam kɛ Soko kɛ Azeka kɛ Shaaraim kɛ Aditaim kɛ Gedera kɛ Gederotaim. Enɛɛmɛi feɔ maji 14 kɛ amɛhe akrowai. Ŋa nɔ maji lɛ ekrokomɛi hu ji Zenan kɛ Hadasha kɛ Migdal-Gad kɛ Dilan kɛ Mispa kɛ Yokteel kɛ Lakish kɛ Bozkat kɛ Eglon kɛ Kabon kɛ Lakmas kɛ Kitlish kɛ Gederot kɛ Bet-Dagon kɛ Naama kɛ Makeda. Maji 16 kɛ amɛhe akrowai. Maji ni agbɛi baa nɛɛ hu jwere ŋa nɔ: Libna kɛ Eter kɛ Ashan kɛ Ifta kɛ Ashna kɛ Nezib kɛ Keila, kɛ Akzib, kɛ Maresha. Maji nɛɛhu kɛ amɛhe akrowai. Maji krokomɛi hu ni jwere ŋa nɔ shikpɔŋ lɛ nɔ ji Ekron kɛ ehe maji kɛ ehe akrowai lɛ. Ejwere shi kɛjɛ Ekron diɛŋtsɛ aahu kɛyanina Mediterranean ŋshɔ lɛ. Maji wuji kɛ maji bibii fɛɛ, kɛ maji kɛ akrowai ni yɔɔ Ashdod masɛi lɛ fɛɛ. Ashdod kɛ ehe maji kɛ ehe akrowai lɛ, kɛ Gaza hu kɛ ehe maji kɛ ehe akrowai, kɛyashi Egypt faa lɛ naa, kɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ hu naa lɛ fɛɛ yɛ ŋa nɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Gɔji anɔ maji lɛ ekomɛi ji Shamir kɛ Yatir kɛ Soko kɛ Dana kɛ Kiriat-Sana ni ji Debir, kɛ Anab kɛ Eshtemo kɛ Anim kɛ Goshen kɛ Holon kɛ Gilo. Maji 11 kɛ amɛhe akrowai. Maji krokomɛi hu ji Arab kɛ Duma kɛ Ashan kɛ Yanum kɛ Bet-Tapua kɛ Afeka kɛ Humta kɛ Kiriat-Arba ni ji Hebron kɛ Zior. Maji nɛɛhu kɛ amɛhe akrowai. Maji krokomɛi hu ji Maon kɛ Karmel kɛ Zif kɛ Yuta kɛ Yezreel kɛ Yokdeam kɛ Zanoa kɛ Kain kɛ Gibea kɛ Timna. Maji 10 kɛ amɛhe akrowai. Maji lɛ ekomɛi hu ji Halhul kɛ Bet-Zur kɛ Gedor kɛ Maarat kɛ Bet-Anot kɛ Eltekon. Maji ekpaa kɛ amɛhe akrowai. Maji komɛi hu ji Kiriat-Baal, ni ji Kiriat-Yearim, kɛ Raba. Maji enyɔ kɛ amɛhe akrowai. Shia ŋa lɛ nɔ diɛŋtsɛ maji lɛ ji Bet-Araba kɛ Midin kɛ Sekaka kɛ Nibshan kɛ Ŋoo Maŋ kɛ En-Gedi. Maji ekpaa kɛ amɛhe akrowai. Shi Yudabii lɛ eyanyiɛɛɛ Yebusbii, ni ji mɛi ni yɔɔ Yerusalem lɛ amɛshwie. No hewɔ lɛ, Yebusbii lɛ futu Yudabii lɛ kɛhi Yerusalem kɛbashi ŋmɛnɛ. Yitso 16. Shikpɔŋ ni akɛha Efraimbii lɛ kɛ Manasebii lɛ yɛ anaigbɛ. Yosef shwiei lɛ agbɛfaŋ shikpɔŋ ni aha amɛ lɛ husu ka shi kɛjɛ Yordan faa lɛ naa he ko ni kɛ Yeriko jɛkɛɛɛ. Husu lɛ jɛ nuhiŋmɛi ni yɔɔ Yeriko bokagbɛ lɛ ahe kɛtee shia ŋa lɛ nɔ. Kɛjɛ Yeriko lɛ husu lɛ tsɔ gɔji lɛ anɔ kɛtee Betel, ni kɛjɛ Betel lɛ etee Luz, dani etse mli kɛtee Atarot Adar, ni Arkbii lɛ ashikpɔŋ lɛ. Kɛkɛ ni emɛ eyi shi kɛtsɔ anaigbɛ, kɛbote Yafletbii ashikpɔŋ lɛ mli, kɛtee aahu ni eyabote Bet-Horon shikpɔŋ lɛ hu mli. Yɛ eshishigbɛ naagbee he lɛ kɛyashɛ Gezer, ni enaa yamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ. Shikpɔŋ nɛɛ ji nɔ ni akɛha Yosef bii Manase kɛ Efraim shwiei lɛ akɛ amɛgbɛfaŋ nɔ. Efraimbii kɔkrɔɔ agbɛfaŋ shikpɔŋ. Shikpɔŋ ni aha Efraimbii lɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa lɛ ji enɛ. Yɛ bokagbɛ lɛ, amɛhusu ji kɛjɛ Atarot Adar kɛyashi Bet-Horon yiteŋgbɛ he ko. Kɛjɛ jɛi lɛ husu lɛ yamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ. Yɛ kooyigbɛ lɛ husu lɛ yawa Mikmetat, ni edɔ eyi kɛtsɔ bokagbɛ kɛtee Taanat Shilo, kɛkɛ ni etse mli kɛtee Yanoha yɛ bokagbɛ. Kɛjɛ Yanoha lɛ, husu lɛ kpeleke shi kɛba Atarot kɛ Naara, ni eshara Yeriko kɛyamɔ Yordan lɛ. Husu lɛ jɛ Tapa kɛtee Kanaan faa lɛ naa, yɛ anaigbɛ kɛyamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ. Shikpɔŋ ni Efraimbii lɛ na yɛ amɛwekui anaa lɛ nɛ. Aha amɛ maji hu kɛ amɛhe akrowai hu afata he yɛ shikpɔŋ ni akɛha Manasebii lɛ akɛ amɛgbɛfaŋ nɔ lɛ nɔ. Shi Efraimbii lɛ eshwieee Kanaanbii lɛ ni yɔɔ Gezer lɛ, ni no hewɔ lɛ Kanaanbii nɛɛ kɛ Efraimbii lɛ futu kɛhi shi kɛbashi ŋmɛnɛ, ni Kanaanbii lɛ sɔmɔ Efraimbii lɛ. Yitso 17. Anaigbɛ Manasebii lɛ kɔkrɔɔ agbɛfaŋ shikpɔŋ. Aha Manase akutso lɛ fã kome ni eshwɛ lɛ amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ, ejaakɛ Manase ji Yosef kromɔbi. Manase kromɔbi Makir, ni ji Gilead tsɛ lɛ, akɛ Gilead kɛ Bashan ha lɛ, ejaakɛ tawulɔ kpanaa ji lɛ. Manasebii ni eshwɛ lɛ fɛɛ hu na amɛgbɛfaŋ nɔ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Amɛji Abiezer bii lɛ, kɛ Helek bii lɛ, kɛ Asriel bii lɛ, kɛ Shekembii lɛ, kɛ Heferbii lɛ, kɛ Shemidabii lɛ. Mɛnɛɛmɛi ji Yosef bi Manase musuŋ bihii lɛ awekui lɛ. Shi Manase bi Makir bi Gilead bi Hefer bi Zelofehad eyafɔɔɔ bihii, yei sɔŋŋ efɔ. Ebiyei lɛ agbɛi ji Mahla kɛ Noa kɛ Hogla kɛ Milka kɛ Tirza. Zelofehad biyei lɛ ba osɔfo Eleazar kɛ Nun bi Yoshua kɛ maŋ onukpai lɛ aŋɔɔ, ni amɛkɛ sane bafɔ amɛhiɛ akɛ, Yehowa wo wɔ kita akɛ aha wɔ hu wɔkɔkrɔɔ wɔshikpɔŋ, tamɔ aha wɔnyɛmimɛi hii lɛ. No hewɔ lɛ, aha Zelofehad biyei lɛ amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ yɛ amɛtsɛ nyɛmimɛi lɛ ateŋ. Enɛ hewɔ ni Manase shwiei lɛ na shikpɔji 10, soro Gilead kɛ Bashan shikpɔŋ lɛ ni yɔɔ Yordan lɛ sɛɛ lɛ. Akɛni Manase biyei lɛ na amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ, ni ebihii lɛ hu na amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ hewɔ lɛ, akɛ Gilead shikpɔŋ lɛ ha Manase bii ni eshwɛ lɛ, akɛ amɛ hu amɛgbɛfaŋ nɔ. Manase bii lɛ ahusu lɛ, eka shi kɛjɛ Asher kɛtee Mikmetat ni yɔɔ Shekem bokagbɛ lɛ. Husu lɛ tsa nɔ kɛtee wuoyigbɛ kɛyanina En-Tapua bii lɛ, ni ekɔ amɛshikpɔŋ lɛ eshi nɔ. Shikpɔŋ nɔ ni Tapua yɔɔ lɛ, Manase bii lɛ anɔ ni, shi Tapua maŋ lɛ diɛŋtsɛ lɛ, akɛha Efraim bii lɛ. Agbɛnɛ, husu lɛ mɛ eyi shi kɛtee Kanaan faa lɛ naa. Maji fɛɛ ni yɔɔ faa nɛɛ wuoyigbɛ lɛ Efraim bii amaji ni. Tsɛbelɛ amɛyɛ Manase bii ashikpɔŋ nɔ. Manase bii ahusu lɛ tse mli kɛnyiɛ faa lɛ kooyigbɛ kɛyamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ. Belɛ, shikpɔŋ ni ka wuoyigbɛ lɛ Efraim bii anɔ ni, ni Mediterranean ŋshɔ lɛ fee amɛhusu yɛ anaigbɛ. Manase bii lɛ kɛ Asher bii lɛ je husu yɛ kooyigbɛ anaigbɛ, ni amɛ nɔŋŋ amɛkɛ Isakar bii lɛ je husu yɛ kooyigbɛ anaigbɛ. Akɛ Isakar bii lɛ kɛ Asher bii lɛ ashikpɔji lɛ anɔ maji komɛi ha Manase bii lɛ. Maji nɛɛ ji Bet-Shean kɛ ehe akrowai lɛ, kɛ Ibleam kɛ ehe akrowai lɛ, kɛ Dor bii akrowai lɛ, kɛ En-Dor bii kɛ amɛ akrowai lɛ, kɛ Taanak kɛ ehe akrowai lɛ, kɛ Megido bii kɛ amɛ akrowai lɛ. Nɔ ni ji etɛ lɛ ji Nafat. Shi Manase bii lɛ eyanyiɛɛɛ Kanaan bii lɛ ni ji mɛi ni yɔɔ maji nɛɛ amli momo sa lɛ ashwie. Ni no hewɔ lɛ Kanaan bii lɛ tee nɔ ni amɛhi maji nɛɛ amli. Shi beni Israelbii lɛ ahe bawa tete lɛ, amɛshwieee Kanaan bii lɛ. Shi moŋ Israelbii lɛ ye amɛ nyɔŋ. Efraim bii lɛ kɛ anaigbɛ Manase bii lɛ bi shikpɔŋ lɛ eko amɛfata he. Yosef shwiei lɛ bi Yoshua akɛ, mɛɛba ni ofo shikpɔŋ kome pɛ kɛkɛ oha wɔ akɛ wɔgbɛfaŋ nɔ, be mli ni wɔyi fa babaoo ni Yehowa eha wɔshwere lɛ? Yoshua to he akɛ, kɛji nyɛyi fa tsɔ ni Efraim gɔji lɛ anɔ shikpɔŋ lɛ edaaa ehaaa nyɛ lɛ, no lɛ nyɛyaa Periz bii lɛ kɛ Refaim bii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛyagbaa koo ni yɔɔ jɛi lɛ eko, ni nyɛtoa maŋ yɛ jɛi nyɛhia mli. Yosef shwiei lɛ jie naa akɛ, gɔji lɛ anɔ shikpɔŋ lɛ edaaa ehaaa wɔ moŋ nɛ. Shi Kanaan bii ni yɔɔ jɔɔ lɛ mli lɛ fɛɛ yɛ dade tayaa shwiilii. Mɛi ni yɔɔ Bet-Shean kɛ ehe akrowai lɛ amli lɛ, kɛ mɛi hu ni yɔɔ Yezreel jɔɔ lɛ mli lɛ hu fɛɛ yɛ eko. Yoshua kɛɛ Yosef shwiei lɛ, ni ji Efraim bii kɛ Manase bii lɛ akɛ, nyɛyi fa babaoo, ni nyɛyɛ hewalɛ naakpa hu. No hewɔ lɛ, nyɛbaana fe shikpɔŋ kome lɛ, ejaakɛ gɔŋ lɛ nɔ shikpɔŋ lɛ fɛɛ aaatsɔ nyɛnɔ afata he. Nyɛ lɛ, nyɛgbaa koo ni yɔɔ gɔŋ lɛ nɔ lɛ kɛyashi he ni nyɛaanyɛ nyɛkɛ ehusu lɛ ayashi, koni nyɛkɔ. Eyɛ mli akɛ Kanaanbii lɛ yɛ dade tayaa shwiilii, ni amɛhe wa moŋ nɛ, shi amɛnyɛŋ nyɛhiɛ amɛdamɔ. Yitso 18. Aja shikpɔŋ ni eshwɛ lɛ hu. Israel asafo muu lɛ fɛɛ naa bakpe shi yɛ Shilo, ni amɛshi Yehowa kpee bu lɛ yɛ jɛi. Nɛkɛ be mli lɛ, shikpɔŋ ni Israelbii lɛ eŋɔ lɛ ka shi yɛ amɛhiɛ, ni eshwɛ Israelbii lɛ akutsei lɛ ateŋ kpawo lolo ni amɛ lɛ ahako amɛ amɛshikpɔŋ akɛ amɛgbɛfaŋ nɔ. Kɛkɛ ni Yoshua kɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ nyɛaashasha shi kɛyashi dani nyɛ nyɛaaŋɔ shikpɔŋ ni Yehowa, nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛha nyɛ lɛ? Akutso fɛɛ akutso afamɔ hii etɛ, koni matsu amɛ, koni amɛyakpa shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ nɔ, koni amɛmɔmɔ shikpɔji ni amɛaasumɔ akɛ akɛha amɛ akutsei lɛ, ni amɛŋma bɔ ni shikpɔji lɛ yɔɔ amɛkɛbaha mi. Abaagbala shikpɔŋ tso muu lɛ mli kpawo. Yudabii lɛ baaya nɔ koni amɛhi shikpɔŋ ni aha amɛ momo sa lɛ nɔ yɛ wuoyigbɛ lɛ. Ni Yosef shwiei lɛ hu baaya nɔ amɛhi amɛnɔ lɛ nɔ yɛ kooyigbɛ lɛ. Nyɛjara shikpɔŋ tso muu lɛ mli kpawo, koni nyɛŋma bɔ ni husui lɛ ashikamɔ yɔɔ haa nyɛkɛbahaa mi yɛ biɛ. Koni mafɔ̃ oshiki mabi Yehowa nii maha nyɛ, bɔ ni sa akɛ akɔlɔ shikpɔji lɛ aha. Shi Levibii ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ, amɛ lɛ amɛnaŋ shikpɔŋ lɛ eko, ejaakɛ amɛ lɛ, amɛgbɛfaŋ nɔ ji osɔfoyeli kɛha Yehowa. Gad akutso lɛ, kɛ Ruben akutso lɛ, kɛ Manasebii ni yɔɔ bokagbɛ lɛ, amɛna amɛgbɛfaŋ nɔ momo yɛ Yordan lɛ sɛɛ, yɛ bokagbɛ, he ni Yehowa tsulɔ Mose kɛha amɛ lɛ. Dani hii ni afamɔ koni amɛyaŋma shikpɔŋ lɛ he sane kɛba lɛ yi mli amɛtee lɛ, Yoshua kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa koni nyɛyakpa shikpɔŋ lɛ nɔ, koni nyɛŋma ehe sane, ni nyɛkɛku nyɛsɛɛ kɛba miŋɔɔ. Ni no sɛɛ lɛ, mafɔ̃ oshiki mabi Yehowa nii yɛ nyɛhewɔ yɛ Shilo nɛɛ. Kɛkɛ ni hii lɛ yi mli amɛtee, ni amɛyakpa shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ nɔ, ni amɛŋma amɛwo wolo mli bɔ ni amɛjara shikpɔŋ lɛ mli kpawo lɛ amɛha yɛ maji ni jwere shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ anaa, ni amɛku amɛsɛɛ kɛba Yoshua ŋɔɔ yɛ Israelbii lɛ ashitoohe lɛ yɛ Shilo. Ni Yoshua fɔ̃ oshiki ni ekɛja shikpɔŋ lɛ eha amɛ, akutso fɛɛ akutso na egbɛfaŋ nɔ. Shikpɔŋ ni akɛha Benyaminbii lɛ. Klɛŋklɛŋ oshiki ni afɔ̃ lɛ gbee Benyaminbii akutso lɛ mli wekui lɛ anɔ. Shikpɔŋ ni akɛha amɛ lɛ kã Yudabii lɛ ashikpɔŋ lɛ kɛ Yosefbii lɛ ashikpɔŋ lɛ teŋ. Benyaminbii nɛɛ akooyigbɛ husu lɛ jɛ Yordan faa lɛ naa, ni ekwɔ kɛtsɔ gɔji lɛ anɔ, kɛtee anaigbɛ kɛyamɔ Ben-Aven shia ŋa lɛ. Kɛjɛ jɛi lɛ, husu lɛ tsɔ wuoyigbɛ kɛyashara Luz he, no nɔŋŋ ji Betel, ni etse mli kɛtee Atarot Adar, yɛ gɔŋ ni yɔɔ jɔɔŋgbɛ Bet-Horon wuoyigbɛ lɛ nɔ lɛ. Husu lɛ lɔgɔ ehe yɛ gɔŋ ni yɛ wuoyigbɛ ni ekwɛɔ Bet-Horon hiɛ lɛ nɔ, ni enaa yata yɛ Kiriat-Baal, ni ji Kiriat-Yearim, Yudabii amaŋ lɛ. Enɛ ji Benyaminbii lɛ anaigbɛ husu lɛ. Amɛwuoyigbɛ husu lɛ jɛ Kiriat-Yearim kpokpaa nɔ, ni etee anaigbɛ kɛyashi Neftoa nuhiŋmɛi lɛ ahe. Husu lɛ kpeleke shi kɛtee gɔŋ lɛ ni kwɛɔ Hinom jɔɔ lɛ mli lɛ shishi, yɛ ekooyigbɛ, he ni Refaim jɔɔ lɛ naa yataa yɛ lɛ. Husu lɛ nyɔ Hinom jɔɔ lɛ mli agbɛnɛ, ni etsɔ Yebusbii lɛ awuoyigbɛ kɛtee En-Rogel nubu lɛ naa. Egba kooyigbɛ kɛjɛ biɛ kɛyamɔ En-Shemesh, ni etse mli kɛtee Gelilot ni yɔɔ Adumim gɔŋ kɛ gɔŋ teŋ gbɛ lɛ ŋlɛnɔ lɛ. Kɛkɛ ni ekpeleke shi kɛtee Ruben bi Bohan tɛ lɛ he. Kɛjɛ jɛi lɛ, husu lɛ shara Yordan jɔɔ lɛ kooyigbɛ kɛho kɛbote jɔɔ lɛ mli. Husu lɛ tse mli, ni eyaje Bet-Hogla masɛi yɛ ekooyigbɛ, ni enaa yata yɛ ŋoo ŋshɔ lɛ kooyigbɛ ble lɛ mli, he ni Yordan lɛ naa yataa yɛ, yɛ wuoyigbɛ lɛ. Bɔ ni Benyaminbii lɛ awuoyigbɛ husu lɛ kã shi ha lɛ nɛ. Belɛ Yordan faa lɛ ji amɛshikpɔŋ lɛ husu yɛ bokagbɛ. Shikpɔŋ ni akɛha Benyaminbii lɛ akɛ amɛgbɛfaŋ nɔ yɛ amɛwekui lɛ anaa lɛ, nɛkɛ ji bɔ ni ehe husui lɛ kamɔ shi ha. Naa maji ni akɛha Benyaminbii lɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa lɛ: Yeriko, kɛ Bet-Hogla, kɛ Emek-Keziz, kɛ Bet-Araba, kɛ Zemaraim, kɛ Betel, kɛ Aven, kɛ Para, kɛ Ofra. Ekomɛi hu ji Kefar-Amonai, kɛ Ofni, kɛ Geba, ni hiɛ maji 12 kɛ amɛhe akrowai lɛ, kɛ Gibeon, kɛ Rama, kɛ Beerot, kɛ Mizpa, kɛ Kefira, kɛ Moza. Maji lɛ krokomɛi hu ji Rekem, kɛ Irpeel, kɛ Tarala, kɛ Zela, kɛ Elef, kɛ Yebus, ni ji Yerusalem, kɛ Gibea, kɛ Kiriat-Yearim. Maji fɛɛ ni Benyaminbii lɛ na ji maji 14 kɛ amɛhe akrowai. Enɛ ji Benyaminbii lɛ agbɛfaŋnɔ ni aha amɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa lɛ. Yitso 19. Shikpɔŋ ni akɛha Simeonbii lɛ. Oshiki ni ji enyɔ ni afɔ lɛ gbee Simeonbii akutso lɛ wekui lɛ anɔ. Shikpɔŋ ni akɛha amɛ lɛ bote shikpɔŋ ni akɛha Yudabii lɛ mli. Maji ni Simeonbii lɛ na yɛ shikpɔŋ ni akɛha amɛ lɛ nɔ lɛ, ekomɛi ji Beersheba, kɛ Sheba, kɛ Molada, kɛ Hazar-Shual, kɛ Bala, kɛ Ezem, kɛ Eltolad, kɛ Betul, kɛ Horma, kɛ Ziklag, kɛ Bet-Markabot, kɛ Hazar-Susa, kɛ Bet-Lebaot, kɛ Sharuhen, fɛɛ fee maji 13 kɛ amɛhe akrowai. Maji lɛ ekomɛi hu ji Ain, kɛ Rimon, kɛ Eter, kɛ Ashan, maji ejwɛ kɛ amɛhe akrowai. Akrowai fɛɛ ni jwere maji nɛɛ ahe kɛtee Baalat-Beer, ni ji Rama, ni yɔɔ wuoyigbɛ ŋa lɛ nɔ lɛ shi nɔ. Enɛ ji Simeonbii lɛ agbɛfaŋ shikpɔŋ ni akɛha amɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa lɛ. Simeonbii lɛ ashikpɔŋ ni aha amɛ nɛɛ lɛ, afo yɛ shikpɔŋ ni akɛha Yudabii lɛ he, ejaakɛ Yudabii lɛ ashikpɔŋ lɛ fa tsɔ ha amɛ, ni no hewɔ ni akɛ eko ha Simeonbii lɛ. Shikpɔŋ ni akɛha Zebulunbii lɛ. Oshiki ni ji etɛ ni afɔ lɛ gbee Zebulunbii akutso lɛ wekui lɛ anɔ. Amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ni akɛha amɛ lɛ, ehusu tee aahu kɛyashi Sarid. Husu nɛɛ tee anaigbɛ kɛyashɛ Marala kɛ Dabeshet, ni eyashɛ faa ni kã Yokneam bokagbɛ lɛ naa. Edɔ eyi yɛ Sarid efɔ bokagbɛ kɛtee Kislot-Tabor husu lɛ he, ni etsa nɔ kɛtsɔ Daberat kɛyashɛ Yafia. Kɛjɛ jɛi lɛ, husu lɛ tse mli kɛtsɔ boka kɛyanina Gat-Hefer kɛ Et-Kazin. Etse mli ekoŋŋ kɛtee Rimon, kɛkɛ ni edɔ eyi kɛtee Nea. Husu lɛ dɔ ehe yɛ wuoyigbɛ lɛ kɛtee Hanaton, ni etsa nɔ kɛtee ni enaa yata yɛ Ifta-El jɔɔ lɛ mli. Shikpɔŋ ni akɛha Zebulunbii nɛɛ nɔ maji lɛ ekomɛi ji Katat kɛ Nahalal kɛ Shimron kɛ Idala kɛ Betlehem. Maji nɛɛ fɛɛ fee 12 kɛ amɛhe akrowai. Nɛkɛ maji kɛ akrowai nɛɛ yɛ Zebulunbii lɛ agbɛfaŋ shikpɔŋ ni akɛha amɛ yɛ amɛwekui anaa lɛ nɔ. Shikpɔŋ ni akɛha Isakarbii lɛ. Oshiki ni ji ejwɛ ni afɔ lɛ gbee Isakarbii akutso lɛ wekui lɛ anɔ. Amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ni akɛha amɛ lɛ nɔ maji ji Yezreel kɛ Kesulot kɛ Shunem kɛ Hapharaim kɛ Shion kɛ Anaharat kɛ Rabbit kɛ Kishion kɛ Ebez. Maji lɛ ekomɛi hu ji Remet kɛ En-Gannim kɛ En-Hada kɛ Bet-Pazez. Isakarbii lɛ ahusu lɛ tsɔ Tabor kɛ Shahazuma kɛ Bet-Shemesh hu, ni enaa yata yɛ Yordan faa lɛ naa. Amɛna maji 16 kɛ amɛhe akrowai. Nɛkɛ maji nɛɛ kɛ amɛhe akrowai lɛ yɛ Isakarbii lɛ agbɛfaŋ shikpɔŋ ni akɛha amɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa lɛ nɔ. Shikpɔŋ ni akɛha Asherbii lɛ. Oshiki ni ji enumɔ ni afɔ lɛ gbee Asherbii lɛ akutso lɛ wekui lɛ anɔ. Amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ni akɛha amɛ lɛ nɔ maji lɛ ekomɛi ji Helkat kɛ Hali kɛ Beten kɛ Akshaf kɛ Alemek kɛ Amad kɛ Mishal. Yɛ anaigbɛ lɛ, amɛshikpɔŋ lɛ yashɛ Karmel gɔŋ lɛ he kɛ Shihor-Libnat. Kɛkɛ ni husu lɛ dɔ eyi eŋmɛ bokagbɛ kɛtee Bet-Dagon. Etse mli yɛ kooyigbɛ kɛtee Zebulon kɛ Ifta-El jɔɔ lɛ mli, yɛ kooyigbɛ kɛtee Bet-Emek kɛ Neiel. Etsa nɔ ekoŋŋ kɛtee kooyigbɛ lɛ nɔŋŋ kɛyanina Kabul kɛ Ekron kɛ Rehob kɛ Hamon kɛ Kana kɛyashi Sidon. Husu lɛ dɔ eyi agbɛnɛ kɛtsɔ Rama kɛtee Tiro, ni ji maŋ ni atswa gbogbo awo he kpula kɛkpe lɛ. Kɛkɛ ni edɔ kɛtee Hosa, ni etsa nɔ kɛtee ni enaa yata yɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ naa. Asher bii ashikpɔŋ nɛɛ nɔ maji krokomɛi hu ji Malahab kɛ Akzib kɛ Uma kɛ Afek kɛ Rehob. Asher bii lɛ na maji 20 kɛ amɛhe akrowai. Nɛkɛ maji kɛ amɛhe akrowai nɛɛ ji Asher bii lɛ agbɛfaŋ shikpɔŋ ni akɛha amɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Shikpɔŋ ni akɛha Naftali bii lɛ. Oshiki ni ji ekpaa ni afɔ lɛ gbee Naftali bii lɛ akutso lɛ wekui lɛ anɔ. Shikpɔŋ ni akɛha amɛ lɛ husu ka shi kɛjɛ Helef kɛ Zaananim koo lɛ naa kɛtee Adami Nekeb yɛ Yamin kɛ Lakum, ni eyamɔ Yordan faa lɛ. Husu lɛ jɛ jɛi, ni etsɔ anaigbɛ kɛtee Aznoth Tabor, ni ekɛ Zebulon bii lɛ ahusu lɛ yatsa yɛ wuoyigbɛ, ni ekɛ Yuda bii lɛ ahusu lɛ hu yatsa yɛ Yordan lɛ naa yɛ bokagbɛ. Kɛkɛ ni etsa nɔ kɛtee Hukok. Naftali bii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ maji ni atswa gbogbo awo amɛhe kɛwaje amɛ lɛ ekomɛi ji Zidin, kɛ Rakat, kɛ Kinereth, kɛ Adama, kɛ Rama, kɛ Hazor, kɛ Kedesh, kɛ Edrei, kɛ En-Hazor. Maji lɛ ekomɛi hu ji Yiron, kɛ Migdal-El, kɛ Horem, kɛ Bet-Anat, kɛ Bet-Shemesh. Fɛɛ fee maji 19 kɛ amɛhe akrowai. Nɛkɛ maji nɛɛ kɛ amɛhe akrowai lɛ ji Naftali bii lɛ agbɛfaŋ nɔ ni aha amɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Shikpɔŋ ni akɛha Dan bii lɛ. Oshiki ni ji kpawo ni afɔ lɛ gbee Dan bii lɛ akutso lɛ wekui lɛ anɔ. Amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ni akɛha amɛ lɛ nɔ maji lɛ ekomɛi ji Zora, kɛ Eshtaol, kɛ Ir-Shemesh, kɛ Shaalbim, kɛ Aiyalon, kɛ Itla, kɛ Elon, kɛ Timnat, kɛ Ekron, kɛ Elteke, kɛ Gibeton, kɛ Baalat, kɛ Yehud, kɛ Bene-Berak, kɛ Gat-Rimon. Maji lɛ krokomɛi ji Me-Yarkon, kɛ Barkon, kɛ shikpɔŋ ni ka Yopa he lɛ. Beni Danbii lɛ ahusu lɛ laaje amɛ lɛ, amɛto ta kɛtee ni amɛyatua Laish maŋ lɛ. Amɛye Laishbii lɛ anɔ kunim, ni amɛgbe amɛ, ni amɛŋɔ amɛmaŋ lɛ ni amɛhi mli. Amɛtsake maŋ lɛ gbɛi Laish lɛ, ni amɛwo jɛi Dan, ni ji amɛblematsɛ, mɔ mli ni amɛjɛ lɛ, gbɛi. Nɛkɛ maji nɛɛ kɛ amɛhe akrowai lɛ ji Danbii lɛ agbɛfaŋ nɔ ni aha amɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Naagbee shikpɔŋ ni akɛha. Beni Israelbii lɛ ejara shikpɔŋ ni agbala lɛ amɛha akutseiatsɛmɛi lɛ sɛɛ lɛ, afo shikpɔŋ lɛ eko yɛ nii ni aja momo lɛ he, ni akɛha Nun bi Yoshua akɛ egbɛfaŋ nɔ. Yoshua bi akɛ akɛ Timnat-Sera ni yɔɔ Efraim gɔji lɛ anɔ lɛ aha lɛ, ni akɛha lɛ yɛ Yehowa famɔ naa. Yoshua saa maŋ lɛ koni ehi jɛi. Nɛkɛ ji bɔ ni osɔfo Eleazar kɛ Nun bi Yoshua kɛ Israel akutsei lɛ amli onukpai lɛ damɔ oshiki ni amɛfɔ yɛ Yehowa hiɛ yɛ kpee buu lɛ shinaa lɛ naa yɛ Shilo lɛ nɔ kɛjaa shikpɔŋ lɛ amɛha Israelbii lɛ awekui lɛ. Yitso 20. Abobaa maji lɛ. Yehowa kɛɛ Yoshua akɛ, Kɛɛmɔ Israelbii lɛ akɛ, Nyɛhalaa maji ni nyɛfea amɛ abobaa maji nyɛtoa, tamɔ bɔ ni mitsɔ Mose nɔ mikɛ nyɛ wie lɛ. Koni mɔ ni egbe gbɔmɔ ni ehiɛ kaaa he ni efee, aloo jeee gbɛ eje, ajo foi kɛya jɛi koni eyaba abo. Maji nɛɛ atsɔmɔ hei ni aaayaba abo yɛ, kɛjɛ mɔ ni taoɔ la he owele atɔ dɛŋ. Mɔ ni aaajo foi kɛaatee nɛkɛ maji nɛɛ eko mli lɛ, eyajaje esane lɛ etsɔɔ nakai maŋ lɛ onukpa lɛ yɛ maŋ agbo lɛ naa kojomɔhe lɛ. Maŋ lɛ mli onukpai lɛ amɔ emli kɛba maŋ lɛ mli ni aha lɛ shihilɛhe koni ekɛ amɛ ahi shi. Kɛji mɛi ni taoɔ owele atɔ lɛ tiu gbɔmɔgbelɔ lɛ kɛba maŋ lɛ mli lɛ, onukpai lɛ kɛ gbɔmɔgbelɔ lɛ ni ebaba abo lɛ akaha oweletɔlɔ lɛ, ejaakɛ jeee gbɛ eje egbe enaanyo lɛ, ni asaŋ enyɛɛɛ lɛ etooo. Abobalɔ lɛ ahi shi yɛ nakai abobaa maŋ lɛ mli kɛyashi beyinɔ ni aaatsɛ lɛ maŋ onukpai lɛ ahiɛ ni aaaye esane lɛ. Asaŋ kɛyashi beyinɔ hu ni osɔfo onukpa ni yɔɔ be mli ni ebabaa bo lɛ aaagbo. No sɛɛ dani gbɔmɔgbelɔ lɛ aaanyɛ aku esɛɛ aya ewe kɛ lɛ diɛŋtsɛ emaŋ he ni ejo foi kɛjɛ lɛ. No hewɔ lɛ Israelbii lɛ hala maji ni agbɛi baa nɛɛ to akɛ abobaa maji: Kadesh yɛ Galilea yɛ Naftali gɔji lɛ anɔ, kɛ Shekem yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ, kɛ Kiriat-Arba ni ji Hebron ni yɔɔ Yuda gɔji lɛ anɔ lɛ. Yɛ Yordan lɛ bokagbɛ lɛ amɛkɔ Bezer ni ka Yeriko bokagbɛ shia ŋa trɛnɛɛ lɛ nɔ lɛ yɛ Rubenbii lɛ akutso lɛ gbɛfaŋnɔ lɛ mli. Amɛkɔ Ramot ni yɔɔ Gilead lɛ yɛ Gadbii anɔ mli. Amɛkɔ Golan ni yɔɔ Bashan yɛ Manasebii anɔ mli. Ahala maji nɛɛ ato aha Israelbii fɛɛ, kɛ gbɔi hu ni ebato amɛ lɛ, akɛ abobaa maji, koni mɔ fɛɛ mɔ ni aaagbe mɔ ko ni jeee gbɛ eje lɛ, ajo foi kɛya eko mli eyaba abo, koni mɔ ni taoɔ la he owele atɔ lɛ nine akashɛ mɔ ni egbe gbɔmɔ lɛ nɔ. Asaŋ koni gbɔmɔgbelɔ nɛɛ ahi abobaa he lɛ kɛyashi beyinɔ ni aaatsɛ lɛ onukpai lɛ ahiɛ ni aaabote esane lɛ mli. Yitso 21. Maji ni akɛha Levibii lɛ. Kɛkɛ ni Levibii lɛ atsɛmɛi awei lɛ amli onukpai lɛ tee, ni amɛyana Eleazar osɔfo lɛ, kɛ Yoshua, Nun bi lɛ, kɛ Israel akutsei lɛ amli onukpai lɛ hu. Ni Levibii lɛ kɛɛ amɛ yɛ Shilo yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ akɛ, Yehowa tsɔ Mose nɔ, ni efã akɛ aha wɔ maji kɛ amɛhe shikpɔji ni wɔkooloi aaaye nii yɛ nɔ, koni wɔhi amɛmli. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ kɔlɔ maji kɛ amɛhe shikpɔji yɛ shikpɔji ni ajara aha akutsei lɛ akɛ amɛnɔ lɛ amli, ni amɛkɛha Levibii lɛ tamɔ bɔ ni Yehowa efã lɛ. Oshiki ni afɔ klɛŋklɛŋ lɛ gbee Levibii lɛ ateŋ mɛi ni ji Kohat shwiei lɛ awekui lɛ anɔ. Osɔfo Aaron diɛŋtsɛ shwiei lɛ, aha amɛ maji 13 yɛ Yudabii lɛ, kɛ Simeonbii lɛ, kɛ Benyaminbii lɛ agbɛfaŋ shikpɔji lɛ amli. Kohatbii awekui lɛ ni shwɛ lɛ, amɛna maji yɛ Efraimbii lɛ, kɛ Danbii lɛ, kɛ Manasebii akutso lɛ fã kome lɛ agbɛfaŋ shikpɔji lɛ amli. Gershonbii lɛ na maji 13 yɛ Isakarbii akutso lɛ, kɛ Naftalibii akutso lɛ, kɛ bokagbɛ Manasebii akutso lɛ ni yɔɔ Bashan lɛ agbɛfaŋ shikpɔji lɛ amli yɛ oshiki ni afɔ naa. Meraribii awekui lɛ na maji 12 yɛ Rubenbii akutso lɛ, kɛ Gadbii akutso lɛ, kɛ Zebulunbii akutso lɛ agbɛfaŋ shikpɔji lɛ amli. Israelbii lɛ kɛ nɛkɛ maji nɛɛ kɛ amɛhe shikpɔji lɛ ha Levibii lɛ yɛ oshiki ni afɔ lɛ naa, tamɔ bɔ ni Yehowa etsɔ Mose nɔ efa akɛ afee lɛ. Maji ni aŋɔ yɛ Yudabii lɛ akutso lɛ kɛ Simeonbii lɛ akutso lɛ hu shikpɔji lɛ amli lɛ, akɛha Levibii lɛ ateŋ Kohatbii lɛ ateŋ mɛi ni ji Aaron tuuntu shwiei lɛ. Ejaakɛ amɛ amɛnɔ oshiki ni afɔ klɛŋklɛŋ lɛ gbee. Akɛ Kiriat Arba, ni ji Anak tsɛ Arba maŋ lɛ, ha amɛ kɛ ehe shikpɔji ni bɔle lɛ lɛ. Maŋ nɛɛ nɔŋŋ ji Hebron ni yɔɔ Yuda gɔji lɛ anɔ lɛ. Nakai be mli lɛ, akɛ maŋ wulu lɛ diɛŋtsɛ he ŋmɔji kɛ akrowai lɛ eha Yefune bi Kaleb momo akɛ egbɛfaŋnɔ. Akɛ maji nɛɛhu kɛ amɛhe shikpɔji fata Hebron ni ji gbɔmɔgbelɔi abobaa maŋ lɛ he, ni akɛha Aaron osɔfo lɛ shwiei lɛ. Maji lɛ ji Libna, kɛ Yatir, kɛ Eshtemoa, kɛ Holon, kɛ Debir, kɛ Ain, kɛ Yuta, kɛ Bet-Shemesh. Aŋɔ maji nɛɛhu nɛɛ yɛ Yudabii lɛ kɛ Simeonbii lɛ akutsei enyɔ lɛ agbɛfaŋ shikpɔji lɛ amli. Aŋɔ maji ni agbɛi baa nɛɛ kɛ amɛhe shikpɔji yɛ Benyaminbii lɛ ashikpɔŋ lɛ mli ni akɛha Levibii lɛ. Gibeon kɛ Geba kɛ Anatot kɛ Almon. Maji fɛɛ ni osɔfo Aaron shwiei ni ji osɔfoi lɛ na lɛ fee 13 kɛ amɛhe shikpɔji. Kohatbii lɛ awekui ni shwɛ yɛ Levibii lɛ ateŋ lɛ, aŋɔ Efraimbii lɛ ashikpɔŋ lɛ mli maji komɛi ni akɛha amɛ. Aha amɛ maji nɛɛ: Shekem, ni ji abobaa maŋ lɛ ni yɔɔ Efraim gɔji lɛ anɔ lɛ, kɛ Gezer, kɛ Kibzaim, kɛ Bet-Horon. Amɛ nɔŋŋ lɛ, akɔlɔ maji ejwɛ kɛ amɛhe shikpɔji yɛ Danbii lɛ ashikpɔŋ lɛ mli ni akɛha amɛ. Maji lɛ ji Elteke kɛ Gibeton kɛ Aiyalon kɛ Gat-Rimon. Agbɛnɛ, akɔlɔ anaigbɛ Manasebii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ maji enyɔ, ni ji Taanak kɛ Gat-Rimon kɛ amɛhe shikpɔji ni akɛha Kohatbii lɛ. No hewɔ lɛ, maji fɛɛ ni akɛha Kohatbii lɛ awekui lɛ ni shwɛ lɛ fee 10 kɛ amɛhe shikpɔji. Levibii lɛ ateŋ, mɛi ni ji Gershon shwiei awekui lɛ, aŋɔ maji enyɔ kɛ amɛhe shikpɔji yɛ bokagbɛ Manasebii lɛ ashikpɔŋ lɛ mli ni akɛha amɛ. Maji nɛɛ ji Golan, gbɔmɔgbelɔ abobaa maŋ lɛ, ni yɔɔ Bashan lɛ, kɛ Beeshtera. Aŋɔ maji ejwɛ hu kɛ amɛhe shikpɔji yɛ Isakarbii lɛ ashikpɔŋ lɛ mli, ni akɛha Gershonbii lɛ. Maji nɛɛ ji Kishon kɛ Daberat kɛ Yarmut kɛ En-Ganim. No sɛɛ lɛ, akɔlɔ maji ejwɛ hu kɛ amɛhe shikpɔji yɛ Asherbii ashikpɔŋ lɛ mli ni akɛha Gershonbii lɛ. Maji lɛ ji Mishal kɛ Abdon kɛ Helkat kɛ Rehob. Aŋɔ Naftalibii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ maji etɛ hu kɛ amɛhe shikpɔji ni akɛha Gershonbii lɛ. Maji lɛ ji Kedesh, ni ji gbɔmɔgbelɔ abobaa maŋ ni yɔɔ Galilea lɛ, kɛ Hamot-Dor, kɛ Kartan. No hewɔ lɛ, maji fɛɛ ni Gershonbii lɛ awekui srɔtoi lɛ fɛɛ na fee 13 kɛ amɛhe shikpɔji. Levibii lɛ ateŋ mɛi ni eshwɛ, ni ji Merari shwiei lɛ, aha amɛ Zebulunbii akutso lɛ gbɛfaŋ shikpɔŋ lɛ nɔ maji ejwɛ kɛ amɛhe shikpɔji. Maji nɛɛ ji Yokneam kɛ Karta kɛ Dimna kɛ Nahalal. Aŋɔ Rubenbii akutso lɛ gbɛfaŋ shikpɔŋ lɛ nɔ maji ejwɛ hu kɛ amɛhe shikpɔji ni akɛha Meraribii lɛ. Maji lɛ ji Bezer kɛ Yahaz kɛ Kedemot kɛ Mefaat. Ni kɛjɛ Gadbii akutso lɛ gbɛfaŋ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, aha Meraribii lɛ maji ejwɛ ni agbɛi baa nɛɛ kɛ amɛhe shikpɔji: Ramot ni ji gbɔmɔgbelɔ abobaa maŋ ni yɔɔ Gilead lɛ, kɛ Mahanaim, kɛ Heshbon, kɛ Yaser. No hewɔ lɛ, maji fɛɛ ni Meraribii lɛ awekui srɔtoi lɛ, ni ji Levibii lɛ ateŋ mɛi ni eshwɛ lɛ, na fee 12. Belɛ aha Levibii lɛ fɛɛ maji 48 yɛ shikpɔŋtso muu ni Israelbii lɛ baŋɔ kɛfee amɛnɔ lɛ fɛɛ mli. Nɛkɛ maji nɛɛ ateŋ eko fɛɛ eko kɛ ehe shikpɔŋ ni bɔle lɛ kɛkpe. Israelbii lɛ ŋɔ shikpɔŋ lɛ. No hewɔ lɛ, Yehowa kɛ shikpɔŋ lɛ ni ekã he kitã akɛ ekɛbaaha Israelbii lɛ atsɛmɛi lɛ ha Israelbii lɛ. Ni beni amɛshɔ̃ shikpɔŋ lɛ sɛɛ lɛ, amɛhi nɔ kwraa. Yehowa ha amɛna hejɔlɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ he fɛɛ he tamɔ bɔ ni ewo amɛtsɛmɛi lɛ shi lɛ pɛpɛɛpɛ. Amɛhenyɛlɔi lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko kwraa nyɛɛɛ amɛhiɛ adamɔ, ejaakɛ Yehowa ha amɛye amɛhenyɛlɔi lɛ fɛɛ anɔ kunim. Nibii juji fɛɛ ni Yehowa wo Israel we lɛ shi yɛ he lɛ, amɛmli ekome folo nɛkɛ eyafeee yaka, fɛɛ kwa ba mli. Yitso 22. Yoshua wo akutsei ni yaahi Yordan lɛ bokagbɛ lɛ gbɛ. Agbɛnɛ Yoshua tsɛ Rubenbii lɛ, kɛ Gadbii lɛ, kɛ Manasebii lɛ akutso lɛ fã kome lɛ kɛbakpe, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Nyɛye kitai fɛɛ ni Yehowa tsulɔ Mose wo nyɛ lɛ anɔ, ni nyɛbo mi toi yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni mifã nyɛ akɛ nyɛfee lɛ gbɛfaŋ. Nyɛshiko nyɛnyɛmimɛi lɛ gbii abɔ nɛɛ fɛɛ kɛbashi ŋmɛnɛ, ni nyɛkwɛ ni nyɛye Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ wiemɔi lɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Agbɛnɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eha nyɛnyɛmimɛi lɛ ahe ejɔ amɛ tamɔ bɔ ni ewo amɛ shi lɛ. No hewɔ lɛ, Agbɛnɛ nyɛkua nyɛsɛɛ ni nyɛyaa nyɛshikpɔŋ ni Yehowa tsulɔ Mose kɛha nyɛ momo yɛ Yordan lɛ bokagbɛ akɛ nyɛgbɛfaŋnɔ lɛ nɔ. Shi moŋ nyɛkwɛa nyɛhe nɔ jogbaŋŋ ni ahia, koni nyɛye kitai lɛ kɛ mlai lɛ ni Yehowa tsulɔ Mose wo nyɛ lɛ anɔ. No ji akɛ, nyɛsumɔ nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni nyɛfee esuɔmɔnaa nii, ni nyɛye ekitai lɛ anɔ, ni nyɛye lɛ anɔkwa, ni nyɛsɔmɔ lɛ kɛ nyɛtsui kɛ nyɛnyɛmɔ fɛɛ. Kɛkɛ ni Yoshua jɔɔ amɛ, ni ewo amɛ gbɛ amɛtee amɛshiai amli. Mose ha Manase bii lɛ akutso lɛ fã kome lɛ amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ yɛ Bashan, yɛ Yordan lɛ bokagbɛ. Shi Manase bii akutso lɛ fã kome ni shwɛ lɛ Yoshua ha amɛ amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ yɛ amɛnyɛmimɛi akutsei lɛ ateŋ yɛ Yordan faa lɛ anaigbɛ. Beni Yoshua woɔ gbɔmɛi nɛɛ gbɛ koni amɛya amɛshikpɔŋ lɛ nɔ ni ejɔɔ amɛsɛɛ lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛmiiku nyɛsɛɛ kɛya shia kɛ nyɛdɛŋ nii babaoo ni nyɛna, tsinai babaoo diɛŋtsɛ, kɛ jwiɛtɛi, kɛ shika, kɛ akɔɔble, kɛ dade, kɛ mamai pii. Nyɛkɛ nyɛnyɛmimɛi lɛ ayajaa nyɛhenyɛlɔi lɛ anibii ni nyɛna lɛ. Kɛkɛ ni Rubenbii lɛ, kɛ Gadbii lɛ, kɛ bokagbɛ Manasebii lɛ akutsei lɛ ku amɛsɛɛ kɛtee amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ni aha amɛ lɛ nɔ. Amɛkɛ amɛnyɛmimɛi Israelbii krokomɛi lɛ gbala mli yɛ Shilo, yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, koni amɛya Gilead, shikpɔŋ lɛ ni ji amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ni aha amɛ yɛ Yehowa famɔ ni efa kɛtsɔ Mose nɔ lɛ naa lɛ nɔ. Yordan lɛ naa afɔleshaa latɛ lɛ. Beni amɛbashɛ Yordan niiaŋ kɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ gbɛ lɛ, Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ bokagbɛ Manasebii lɛ ma afɔleshaa latɛ yɛ jɛi Yordan naa. Afɔleshaa latɛ kpeteŋkple ni sa kwɛmɔ. Ayagba Israelbii krokomɛi lɛ akɛ, Shi nyɛtara lo? Rubenbii lɛ, kɛ Gadbii lɛ, kɛ Manasebii lɛ akutso lɛ fã lɛ ema afɔleshaa latɛ yɛ Gelilot, yɛ Yordan lɛ naa, yɛ wɔgbɛfaŋ shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni Israelbii krokomɛi lɛ nu sane nɛɛ lɛ, amɛsafo muu lɛ fɛɛ bakpe yɛ Shilo, ni amɛto amɛyiŋ akɛ amɛkɛ Rubenbii lɛ, kɛ Gadbii lɛ, kɛ Manasebii lɛ akutso lɛ fã kome lɛ yaawu. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ tsu osɔfo Eleazar bi Finehas kɛtee Rubenbii lɛ, kɛ Gadbii lɛ, kɛ Manasebii lɛ aŋɔɔ yɛ Gilead shikpɔŋ lɛ nɔ. Aha amɛ lumɛi 10 fata Finehas he kɛtee tsumɔ nɛɛ. No ji akɛ Israelbii lɛ akutso fɛɛ akutso ha lumɔ kome, ni lumɛi nɛɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ yafee weku nukpa hu yɛ Israelbii lɛ ateŋ. Amɛtee Rubenbii lɛ kɛ Gadbii kɛ Manasebii lɛ aŋɔɔ yɛ Gilead shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛyawie Yehowa webii lɛ anaa, ni amɛkɛɛ akɛ, Mɛɛ tɔmɔ ni nyɛtsɔ Nyɔŋmɔ nɔ nɛɛ? Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛfɔleshaa latɛ ni nyɛma agbɛnɛ nɛɛ tsɔɔ akɛ nyɛkwa Yehowa, ni nyɛtse ehiɛ atua. Aso amanehulu ni wɔna yɛ esha ni afee yɛ Peor lɛ hewɔ ni kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ tete wɔhe ejeko nakai esha lɛ mli? Tsɛbelɛ wɔna esɛɛ amanehulu lɛ, no kɛkɛ faaa haaa wɔ, hewɔ ni nyɛkpaleɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ yɛ Yehowa sɛɛ nɛɛ. Kɛji nyɛtse Yehowa hiɛ atua ŋmɛnɛ lɛ, wɔ lɛ, lɛ hu emli aaafu Israel asafo muu lɛ fɛɛ. Kɛji nyɛsusuɔ akɛ nyɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ni akɛha nyɛ lɛ nɔ tseee lɛ, no lɛ nyɛfoa mli kɛbaa Yehowa shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni Yehowa kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ yɔɔ lɛ, koni nyɛbaŋɔ shikpɔŋ lɛ eko yɛ wɔteŋ akɛ nyɛgbɛfaŋ nɔ. Nyɛkwɛa kɛkɛ ni nyɛkatsea Yehowa hiɛ atua, ni nyɛkatsea wɔ hu wɔhiɛ atua, koni kɛjɛ Yehowa afɔleshaa latɛ lɛ sɛɛ lɛ, nyɛma nyɛ diɛŋtsɛ nyɛfɔleshaa latɛ kroko nyɛha nyɛhe. Beni Zera bi Akan yata musu nii he lɛ, ani jeee Israel asafo muu lɛ fɛɛ Yehowa mlifu lo? Bɛ jeee lɛ ekome kɛkɛ ehiɛ akpata yɛ etɔmɔ lɛ hewɔ? Kɛkɛ ni Rubenbii lɛ, kɛ Gadbii lɛ, kɛ Manasebii akutso lɛ fã lɛ ha Israelbii aweku nukpai lɛ hetoo amɛkɛɛ akɛ: Ofe kome Nyɔŋmɔ Yehowa lɛ, lɛ ele wɔyitsoŋ eto. Nɔ hewɔ ni wɔfee nakai. No hewɔ lɛ, Israel hu ana ale. Kɛji Yehowa hiɛ atua ni wɔtse, aloo ŋmɛɛmɔ ni wɔŋmɛɛ hemɔkɛyeli ni wɔyɔɔ yɛ emli lɛ he, hewɔ ni wɔfee nɔ ni wɔfee nɛɛ lɛ, nyɛkɛ wɔhe akakea wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, akɛ wɔma afɔleshaa latɛ, bɔ ni afee ni wɔkpa Yehowa jamɔ. Aloo kɛji wɔma afɔleshaa latɛ lɛ, koni wɔkɛshã shãa afɔle loo niyenii afɔle loo shidaa afɔle lɛ, no lɛ Yehowa diɛŋtsɛ atɔ ehe owele. Jeee nakai kwraa ji sane lɛ. Nɔ moŋ ni ha wɔfee nɛkɛ nii nɛɛ ji akɛ wɔshe gbeyei akɛ wɔsɛɛ ko lɛ nyɛbii aaanyɛ amɛkɛɛ wɔbii akɛ, mɛni nyɛ hu nyɛkɛɔ yɛ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ he? Nyɛle akɛ mɛni hewɔ ni Yehowa kɛ Yordan fo wɔ kɛ nyɛ Rubenbii kɛ Gadbii teŋ husu lɛ? Nyɛkɛɔɔ Yehowa he nɔ ko. Kɛkɛ lɛ nyɛbii baaha wɔbii akpa Yehowa jamɔ. Enɛ hewɔ jɛ ni wɔkɛɛ wɔhe akɛ, nyɛhaa wɔmaa afɔleshaa latɛ ko, jeee koni wɔkɛshã shãa afɔle loo gbee afɔle, shi moŋ koni eye he odase yɛ wɔ kɛ nyɛ teŋ, asaŋ kɛ wɔshwiei kɛ nyɛ hu nyɛshwiei ateŋ, akɛ wɔshãa shãa afɔlei kɛ gbee afɔlei kɛ shidaa afɔlei kɛsɔmɔɔ Yehowa kɛji wɔmiija lɛ yɛ shihilɛhe krɔŋkrɔŋ lɛ hiɛ. No baaha wɔsɛɛ ko lɛ nyɛbii ebakɛŋ wɔbii akɛ, nyɛkɛɔɔ Yehowa he nɔ ko. Wɔyiŋtoo ji akɛ, kɛji aleee nɔ ni wɔsɛɛ ko aakɛɛ wɔ diɛŋtsɛ loo wɔshwiei nakai lɛ, wɔnaa ni wɔbaajie ji, nyɛkwɛa afɔleshaa latɛ lɛ hewɔ ni wɔtsɛmɛi lɛ ma, jeee yɛ shãa afɔle hewɔ, ni asaŋ jeee yɛ gbee afɔle hu hewɔ, shi moŋ bɔ ni afee ni eye wɔ kɛ nyɛ teŋ odase. Enɛ akakpɛle wɔ fɔŋ fɔ akɛ wɔɔtse Yehowa hiɛ atua, ni wɔkpale yɛ Yehowa sɛɛ ŋmɛnɛ, ni wɔshi Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ afɔleshaa latɛ lɛ ni ma ekpeebu krɔŋkrɔŋ lɛ hiɛ lɛ sɛɛ, ni wɔma afɔleshaa latɛ kroko, ni wɔshã shãa afɔle loo niyenii afɔle loo gbee afɔle yɛ nɔ. Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ Manasebii akutso fã kome lɛ naajiemɔ lɛ sa Finehas kɛ Israel asafo lɛ mli lumɛi 10 lɛ, ni ji Israelbii awekunukpai ni fata Finehas he kɛba lɛ ahiɛ jogbaŋŋ. Kɛkɛ ni Finehas, osɔfo Eleazar bi lɛ, kɛɛ Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ Manasebii lɛ akɛ: Wɔna wɔle ŋmɛnɛ akɛ nyɛkɛ wɔ fɛɛ hiɛ Yehowa jamɔ lɛ mli, ejaakɛ nyɛtɔko Yehowa nɔ kɛ nɔ ni nyɛfee lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛhere Israel yɛ toi ni kulɛ Yehowa baagbala lɛ mli. Enɛ sɛɛ lɛ, osɔfo Eleazar bi Finehas kɛ lumɛi lɛ kɛ Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ Manasebii lɛ gbala mli yɛ Gilead shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛku amɛsɛɛ kɛba Israelbii lɛ aŋɔɔ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛbabɔ amɛ amaniɛ. Israelbii lɛ nya amaniɛ lɛ he, ni amɛjie Nyɔŋmɔ yi. No sɛɛ lɛ amɛwieee he dɔŋŋ akɛ amɛmiifã ta, koni amɛkɛ Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ ayawu, koni amɛkpata shikpɔŋ ni amɛyɔɔ nɔ lɛ hiɛ. Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛɛ akɛ, Afɔleshaa latɛ nɛɛ ji odaseyeli nɔ ha wɔ akɛ Yehowa lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ. No hewɔ lɛ amɛwo afɔleshaa latɛ nɛɛ gbɛi akɛ Odasefonyo. Yitso 23. Yoshua kɛ Israelbii lɛ ye shɛɛ. Be kplaŋ sɛɛ, beni Yoshua egbɔ kotokoto ni Israelbii lɛ ahenyɛlɔi fɛɛ ni bɔle amɛ ekpa amɛnaagbamɔ lɛ, Yoshua fɔ nine etsɛ Israel tso muu fɛɛ kɛbakpe. Maŋ onukpai kɛ weku nukpai kɛ kojolɔi kɛ maŋ nitsulɔi fɛɛ ba, ni Yoshua kɛɛ amɛ akɛ: Agbɛnɛ migbɔ. Te nyɛna nii fɛɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ efee majimaji ni bɔle nyɛ nɛɛ fɛɛ yɛ nyɛhewɔ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ewu nyɛtai lɛ eha nyɛ. Maji ni eshwɛ lɛ, mija momo miha nyɛkutsei lɛ akɛ amɛgbɛfaŋ nii, koni akɛshi maji ni miye amɛnɔ kɛjɛ Yordan lɛ naa kɛyashi Mediterranean ŋshɔ lɛ naa yɛ anaigbɛ lɛ anɔ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baashwie maji nɛɛ amli bii lɛ yɛ nyɛhiɛ, ebaaha amɛjo nyɛnaa foi, ni nyɛbaaŋɔ amɛshikpɔŋ lɛ, tamɔ bɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ewo nyɛ shi eto lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛfia shi jogbaŋŋ, nyɛyea nii fɛɛ ni aŋma yɛ Mose mla wolo lɛ mli lɛ nɔ, koni nyɛkɛba nyɛjeŋ hu. Nyɛkagbaa kɛmiiya abɛku hu, bɔ ni afee ni maji krokomɛi anɔ bii ni ashi futu nyɛ lɛ asu ko akagbale nyɛ, ni nyɛmiitsɛ amɛnyɔŋmɔi lɛ agbɛi nyɛkɛmiika kita. aloo ni nyɛsɔmɔɔ amɛ, aloo nyɛjaa amɛ. Shi moŋ, nyɛkpɛtɛa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, tamɔ bɔ ni nyɛfee kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ. Ejaakɛ Yehowa eha maji wuji ni ahe wa ejo nyɛnaa foi, ni maŋ ko nyɛko nyɛhiɛ adamɔ kɛbashi ŋmɛnɛ. Nyɛteŋ gbɔmɔ kome aaashwie mɛi akpe kɛ foi. Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ji mɔ ni woɔ nyɛta lɛ ehaa nyɛ, tamɔ bɔ ni ewo nyɛ shi eto lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛlea nyɛhe nɔkwɛmɔ jogbaŋŋ, koni nyɛsumɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Ejaakɛ naa, kɛji nyɛfeee nakai, shi moŋ nyɛkwa lɛ, ni nyɛkɛ nyɛhe yabɔ maji ni anɔbii ni eshwɛ futu nyɛteŋ nɛɛ ahe, ni nyɛkɛ amɛ botebote gbalashihilɛ mli, ni nyɛkɛ amɛ ye ehiii shi, ni amɛ hu amɛkɛ nyɛ ye ehiii shi lɛ, nyɛnaa nyɛlea faŋŋ akɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eyaa nɔ ehaa maji nɛɛ ajo nyɛnaa foi dɔŋŋ. Moŋ, amɛaatsamɔ tamɔ tsɔne loo akpa ni atsɔ ato nyɛ, loo tamɔ kplebii ni akɛmiiyi nyɛŋmawuiaŋ, loo tamɔ ŋmei ni miitsurɔ nyɛhiŋmɛiaŋ. Ni nii nɛɛ baaya nɔ kɛyashi beyinɔ ni nyɛhiɛ aaakpata yɛ shikpɔŋ kpakpa ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eha nyɛ nɛɛ nɔ. Eshɛ be ni mibaya jeŋ jeŋ fɛɛ yɛ ahe agbɛnɛ. Nyɛle anɔkwale mli yɛ nyɛtsuii amli krɛdɛɛ akɛ nɔ kpakpa ko kwraa bɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ wo nyɛ shi akɛ ebaafee eha nyɛ ni efeko ehako nyɛ. Nɔ fɛɛ nɔ eba mli, ni ekome folo nɛkɛ efeko yaka. Bɔ ni nibii fɛɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ wo nyɛ amɛhe shi lɛ eba mli eha nyɛ lɛ, nakai nɔŋŋ kɛ̃ Yehowa aaaha nibii fɔji fɛɛ hu aba nyɛnɔ kɛaatee beyinɔ ni eeekpata nyɛhiɛ yɛ shikpɔŋ kpakpa ni lɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔŋŋ kɛha nyɛ nɛɛ nɔ. Kɛji nyɛtɔ̃ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kpaŋmɔ ni ewo nyɛ ehe kita lɛ nɔ, ni nyɛtee nyɛyasɔmɔ nyɔŋmɔi krokomɛi, ni nyɛja amɛ lɛ, no lɛ Yehowa mli aaawo lɛ awo nyɛ, ni oya ni nyɛhiɛ aaakpata yɛ shikpɔŋ kpakpa ni ekɛha nyɛ nɛɛ nɔ. Yitso 24. Yoshua tsa eshɛɛyeli lɛ nɔ yɛ Shekem. Yoshua bua Israel akutsei lɛ fɛɛ anaa kɛba Shekem. Kɛkɛ ni etsɛ maŋ onukpai lɛ, kɛ weku nukpai lɛ, kɛ kojolɔi lɛ, kɛ maŋ nitsulɔi lɛ fɛɛ ni amɛbadamɔ Nyɔŋmɔ hiɛ. Kɛkɛ ni Yoshua kɛɛ amɛ akɛ, Naa nɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɔ. Teteete lɛ, Eufrate faa lɛ sɛɛ nyɛtsɛmɛi lɛ hi. Jɛi ji he ni Tera, ni ji Abraham kɛ Nahor tsɛ hi, ni amɛja nyɔŋmɔi krokomɛi. Miyaŋɔ nyɛtsɛ Abraham kɛjɛ Eufrate faa lɛ sɛɛ, ni miha ekpa Kanaan shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ nɔ, ni miha ewo shwiei babaoo. Midro lɛ Isak, ni midro Isak hu Yakob kɛ Esau. Mikɛ Seir gɔŋ lɛ nɔ shikpɔŋ lɛ ha Esau akɛ egbɛfaŋ nɔ, shi Yakob kɛ ebii lɛ, amɛ lɛ amɛyaje Egypt. Fee sɛɛ lɛ, mitsu Mose kɛ Aaron, ni mikɛ nibii ni mifee yɛ Egypt ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hao Egyptbii lɛ. No sɛɛ lɛ, mijie nyɛ kɛjɛ Egypt. Beni mijie nyɛtsɛmɛi lɛ yɛ Egypt lɛ, Egyptbii lɛ tiu amɛ kɛ tashwiilii kɛ okpɔŋɔtralɔi kɛba ŋshɔ tsuru lɛ naa. Nyɛtsɛmɛi lɛ bolɔ amɛtsɛ Yehowa, ni ekɛ duŋ kpii fo nyɛ kɛ Egyptbii lɛ ateŋ. Asaŋ, eha ŋshɔ lɛ yi, ni eha Egyptbii lɛ anɔ. Nyɛna nɔ ni mifee Egyptbii lɛ kɛ nyɛhiŋmɛi. Nyɛhi ŋa lɛ nɔ be babaoo. Kɛkɛ ni mikɛ nyɛ bashɛ Amorbii ni yɔɔ Yordan lɛ bokagbɛ lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛkɛ nyɛ wu, ni mijɔɔ amɛnɔ miha nyɛ, ni nyɛye amɛnɔ kunim, ni nyɛŋɔ amɛshikpɔŋ lɛ, ni mikpata amɛhiɛ beiaŋ ni nyɛnyiɛ gbɛ kɛbaa lɛ. Kɛkɛ ni Moab maŋtsɛ Balak, Zipor bi lɛ, fã ta koni ekɛ Israel abawu. Etsɔ eyakpee Balaam, Beor bi lɛ, kɛba akɛ ebalomɔ nyɛ, shi mibooo lɛ toi. Ni no hewɔ lɛ jɔɔmɔ moŋ ejɔɔ nyɛ, ni mikɛjie nyɛ yɛ Balak dɛŋ. No sɛɛ ni nyɛfo Yordan lɛ, ni nyɛba Yeriko. Yeriko lumɛi lɛ kɛ nyɛ wu, ni nakai nɔŋŋ Amorbii lɛ, kɛ Perizbii lɛ, kɛ Kanaanbii lɛ, kɛ Hitbii lɛ, kɛ Girgashbii lɛ, kɛ Hivbii lɛ, kɛ Yebusbii lɛ hu kɛ nyɛ wu. Shi miha nyɛye amɛ fɛɛ amɛnɔ kunim. Mitsu sosomotii kɛtsɔ nyɛhiɛ, ni amɛshwie Amorbii amaŋtsɛmɛi enyɔ lɛ yɛ nyɛhiɛ. Shi jeee nyɛklante loo gãi naa foi amɛjo lɛ. Mikɛ shikpɔŋ ni nyɛtsuko enɔ nii ha nyɛ, nyɛmiiye emli ŋɔɔmɔ. Mikɛ maji hu ni jeee nyɛ ni nyɛto ha nyɛ, ni nyɛyɛ amɛmli. Nyɛmiiye wein tromi kɛ mutso ŋmɔji ni jeee nyɛ ni nyɛhu amɛmli nii. No hewɔ lɛ, nyɛshea Yehowa gbeyei, ni nyɛjiea nyɛyitsoŋ nyɛsɔmɔa lɛ kɛ anɔkwayeli. Nyɛkwɛa nyɔŋmɔi ni nyɛtsɛmɛi atsɛmɛi lɛ sɔmɔ yɛ Mesopotamia kɛ Egypt hu lɛ, koni nyɛsɔmɔ Yehowa. Kɛji esaaa nyɛhiɛ akɛ nyɛaasɔmɔ Yehowa lɛ, no lɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, nyɛkwɛa mɔ ni nyɛaasɔmɔ. Nyɔŋmɔi ni nyɛtsɛmɛi atsɛmɛi lɛ sɔmɔ yɛ Mesopotamia shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ni jio, Amorbii ni nyɛyɔɔ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ lɛ anyɔŋmɔi lɛ ni jio, nyɛkwɛa. Shi mi lɛ, mi kɛ miwe lɛ, wɔbaasɔmɔ Yehowa. Maŋbii lɛ to he ni amɛkɛɛ akɛ, Enɛ akagbale wɔ fɔŋfɔ akɛ wɔɔshi Yehowa sɛɛ koni wɔyasɔmɔ nyɔŋmɔi krokomɛi, ejaakɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ji mɔ ni jie wɔ kɛ wɔtsɛmɛi lɛ kɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni aye wɔ nyɔŋ yɛ lɛ. Efee okadii wuji etsɔɔ wɔ. Asaŋ ebaa wɔyi yɛ gbɛi ni wɔfafa fɛɛ mli kɛtsɔ majimaji ateŋ kɛho. Yehowa shwie Amorbii lɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ bluublu yɛ wɔhiɛ. No hewɔ lɛ, wɔ hu wɔɔsɔmɔ Yehowa, ejaakɛ lɛ ji wɔ-Nyɔŋmɔ. Shi Yoshua kɛɛ maŋbii lɛ akɛ, Nyɛnyɛŋ Yehowa nyɛsɔmɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ ni, ni Nyɔŋmɔ ni yeɔ awuŋa ji lɛ, ni ekɛ nyɛtɔmɔi lɛ kɛ nyɛhe eshai ekeŋ nyɛ. Yɛ mli akɛ Yehowa efee nyɛ ejurɔ kɛho. Shi kɛji nyɛshi lɛ esɛɛ, ni nyɛyasɔmɔ maŋsɛɛ nyɔŋmɔi krokomɛi lɛ, no lɛ eeete shi ewo nyɛ, ni eeekpata nyɛhiɛ kɛmɔ shi. Maŋbii lɛ here Yoshua nɔ akɛ, Dabi, Yehowa nɔŋŋ wɔbaasɔmɔ. Yoshua kɛɛ maŋbii lɛ akɛ, Nyɛ diɛŋtsɛ nɔŋŋ ji midasefoimɔ akɛ nyɛkwɛ Yehowa akɛ mɔ ni nyɛaasɔmɔ. Maŋbii lɛ to he akɛ, Wɔmiiye he odase. Kɛkɛ ni Yoshua kɛɛ amɛ agbɛnɛ akɛ, Nyɛŋmɛa maŋsɛɛ nyɔŋmɔi krokomɛi ni nyɛhiɛhiɛɔ lɛ ahe mɔ, koni nyɛjie nyɛtsuiaŋ fɛɛ nyɛsɔmɔ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Maŋbii lɛ here Yoshua nɔ akɛ, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ wɔɔsɔmɔ ni lɛ toi wɔɔbo. No hewɔ lɛ, Yoshua kɛ maŋbii lɛ kpaŋ nakai gbi lɛ, ni ewo maŋ lɛ akpɔ kɛ mla fɛɛ yɛ Shekem. Yoshua ŋma saji nɛɛ fɛɛ ewo Nyɔŋmɔ mla wolo lɛ mli. Kɛkɛ ni ewo tɛ kpeteŋkple ko ema tso wulu ni ma Yehowa kpee krɔŋkrɔŋ lɛ lɛ shishi. Enɛ sɛɛ lɛ, Yoshua kɛɛ maŋbii lɛ fɛɛ akɛ, Nɛkɛ tɛ nɛɛ aye wɔhe odase, ejaakɛ enu wiemɔi ni Yehowa kɛ wɔ wie lɛ fɛɛ. No hewɔ lɛ, eeye odase eshi nyɛ, koni nyɛkakpa yɛ Yehowa lɛ sɛɛ. Kɛkɛ ni Yoshua wo maŋbii lɛ gbɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ tee egbɛfaŋ shikpɔŋ nɔ. Yoshua kɛ Eleazar gbele. Saji nɛɛ asɛɛ lɛ, Yehowa tsulɔ Yoshua, Nun bi lɛ, gbo beni eye afii 110. Afu lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ egbɛfaŋ shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Timnat Sera ni yɔɔ Efraim gɔji lɛ anɔ yɛ Gaash gɔŋ lɛ kooyigbɛ lɛ. Israelbii lɛ sɔmɔ Yehowa yɛ Yoshua wala be mli fɛɛ, kɛ Yoshua gbele sɛɛ be mli fɛɛ, beni onukpai hu ni le nibii ni Yehowa efee eha Israel lɛ yɔɔ walaŋ lɛ. Yosef gbonyo wui lɛ ni Israelbii lɛ wo kɛjɛ Egypt lɛ, amɛbafu yɛ Shekem, yɛ shikpɔŋ kuku ko ni Yakob he lɛ jwiɛtɛi kukuji 100, yɛ Shekemtsɛ Hamor bii lɛ adɛŋ lɛ nɔ. Shikpɔŋ nɛɛ tsɔ Yosef shwiei lɛ agbɛfaŋ nɔ. Fee sɛɛ lɛ, Aaron bi Eleazar hu gbo, ni afu lɛ yɛ Gibea, ni ji maŋ ni akɛha ebi Finehas yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ lɛ mli.